Right, so lufuna tulandileni ku uthenga wathu wa lero pamene tikuona uthenga otchedwa mzimu wachinenero. Mzimu wachinenero. So phunziro ili ndi lofunikira kwambiri kuti tilisate bwino lino chifukwa chonena kuti tionana kuti even mulosi Bible imatiuza ifuna kuti kudzafika mu nthawi ina imene Mulungu udzakhala ndi otsala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu ndi umboni wa Khristu. So kwa lerolo tifuna tiunikire ndithu chimenechi chimene tingonikizukula pang'ono mavesi amene awa. Chivumbulutso chapter 12 verse 17 imatiuza ifana tuno ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ni chinachoka kunka kuchita nkhondo otsala a mbewu yace amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. So apa tikuona tuno Satana akufunitsitsa atachita nkhondo yayikulu pa iwo amene akusunga yani malamulo a Mulungu komanso amene akukhala nawo umboni wa Yesu, right? So ife kwambiri focus yathu lero ndikuwunisisa pamene tikuti umboni wa Yesu, right? So tikapita m'buku la Chivumbulutso lomwelo tikaona Chivumbulutso 19 verse 10 akuti zafuno ndipo ndinagwa pa mapazi yake kumulambira iye ndipo ananena ndi ine tapenya usatero, ine ndine kapolo mnzako ndi mnzawo wa abale ako akukhala nawo umboni wa Yesu kulambira Mulungu, pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wachinenero. So tikutha kuona nawo kuti tikamakamba za mzimu wachinenero tikukamba za umboni wa Yesu, right? So zinthu ziwirizi ndi zinthu zomwe zidamangitsana tuno Satana kwambiri kumapita nthawi awukire anthu a Mulungu, right? So muphunziro lathu la lero tikufuna tunikire kwambiri nkhani ya umboni wa Yesu Khristu. So nditha kupempha kuti ngati mungakwanise mutaonera phunziro lathu la mbuyo limene timaona Eliya wachitatu kapena kuti ana aneneri ndi Eliya wachitatu. Ine phunziro lalikulu kwambiri fatino phunziro linoli latsamira kwambiri wa phunziro limene lolo. So timafuna tionesese kuti phunziro lero tioneza umboni wa Yesu Khristu wiki yamawa Wednesday chama 7, right? Tanatono tizikhaso maphunziro Wednesday 7 o'clock also Saturday mama 7 o'clock. So Wednesday zikhala mazolo 7 imene Saturday zikhala mama. So tikamaona za Chivumbulutso, right? Apatadusa tafika mu chapter 11 koma tisefukira kufika mu Chivumbulutso chapter 12. So mu Chivumbulutso chapter 12 tizaona kuti tikamakamba za otsala mbewu yake next week ndi atiwo. Okay? So kwa lero tifuna tingosamira baba koma tisanambe mafuna kumapadera tipemphere kuti Mulungu akhale nafe ndisogolera tipemphere. Ambuye fathokoza mapadera ife chisomo chimene mwakhala nacho pa ife ndilipasa ife mwayi woti tikakhale ana anu ndikumva mawu anu mutisisimusa ife tonse ndi ena onse amene atakhale nafe ndikuti khazikitsa ife pamene inu muli Ambuye mitima yathu ikasisimuka Ambuye ndikuti tikathe kuonani m'dzina la Yesu Khristu amphera, amen. Alright, so tikulandani mbale kukhala nafe mazulu anu. Alright, so chambira ndimafuna kunena ndi chinthu ichi, right? Panali ndithu kulekana kumene kunachitika pachiyambi, right? Mwamune tisanaona vesi ya kulekana timafuna tiwerenge ndithu kuti tikaonesese tikamakamba za ana ikulu, right? Masalimu chapter 8, right? Tikapita Masalimu chapter 8 amatiuza ife chinthu china chake. Whenever Masalimu chapter 8, so nikusiga babanga machangu Masalimu chapter 8, Masalimu chapter 8, okay. Masalimu chapter 8 ndi chapter chimene chimanisaksambi chifukwa chimaonesa mene munthu analili pachiyambi. Okay? Tikaona Masalimu chapter 8 verse ya kuti pakuona ine thambo la kumwamba lanu ntchito ya zala zanu mwezi ndi nyezi zimene munazikhazikika. Verse 4 munthu ndani kuti mwakumbukira ndi mwana wa munthu kuti mucheza naye, right? So tona nawo tikaona muchizungu ambati who is the son of man that you visit him, right? Amakamba munthu ndani kuti mamuyendera. So tiona nawo pachiyambi
mulungu amamuyenera munthu, right? So tona tuno tchimo lisanabwere pa dziko lapansi mulungu amamuyendera munthu adamu ndi hava amayendedwa ndi mulungu. Chinayi ndithu chisomo ndithu chapadera chimene mulungu adayika pakati pa anthu ndi iye mwini, right? Koma tchimo litabwera panachitika mkangano waukulu kapena kukanulika kumene kunakhalapo, right? Tikawerenga Genesis 3 verse 9 ndi 10 amatiuza ife nkhani natuno, ndipo Yehova Mulungu anayitana mwamunayo nati kwa iye, uli kuti? Ndipo anati, ndinamva mawu anu m'mundamo ndipo ndinaopa chifukwa ndinawa maliseche ine ndinabisala. So nkhani iti yonanso mapaderadera next week, koma totonawo kuti no nthawi zonse mulungu amayendera anthu, mulungu amakumbukira anthu, right? Komano pa nthawi mulungu akubwera kuti akakumana ndi munthu monga amene zimakhalira zinachitika njani, zinachitika zonena kuti munthu anapezatu alekana ndi dani ndi mulungu. So pachifukwa kuti munthu walekana ndi mulungu, munthu akumopa mulungu, so kwachitika kukanulika, munthu ndi mulungu atani alekana. Mukoma mulungu amafunisisa kuti iyeyo akhale olumikizana ndi mulungu, right? Mulungu amafunisa munthu azilumikizana ndi iye amene, right? Komano chochitika nchani? Chochitika nchina before no munthu alekana ndi mulungu, munthu sangakhalenso zidanizimo akandani wa mulungu, right? So the spirit of God singakhalenso mwa munthu ifano munthu atani munthu wachimwa, okay? So munthu panopa kumuopa mulungu, right? So mulungu chimene anapanga kuyambira nthawi imene tchimo linabwera, anayamba kutumiza amithenga ake. Chifano mzimu wa mulungu sungakhalenso mwa munthu wochimwa, mulungu amatumiza amithenga ake kuti akathe kulumikizana ndani ndi munthu, right? Tikaona Genesis 17 verse 1 akutiza ife nawo tuno, pamene Abrahamu anali wa zaka 80 kudza zisanu ndi zinayi, Yehova anamuonekera Abrahamu nati kwa iye, ine ndine mulungu wamphamvu yonse, yenda iwe pamaso panga nukhale wangwiro. So tonaona kuti no mawu akuti Yehova, tikaona ku channel kwathu unapanga lesson yotchedwa Yehova, right? Mawu amene otchedwa Yehova uyu akuti Yehova anamuyendera ndi Yesu Khristu, right? Tonaona kuti no ndi mwana wa mulungu amene anamuyendera munthu, right? Alright, so apa tikuona tu munthu akuyendera ndani, akumuyendera munthu, okay? So munthu uja mulungu akuyika kuti no chifukwa kulekana kwachitika, mulungu akuyika ngati no amithenga kuti gabu ija isaonekere iyayi, munthu ndi mulungu azikhalabe yani pamodzi. So tonato ndi mwana wa mulungu amene amabwera ndi kumayankhula mawu onse ngati ndi Yehova, chifukwa tino iye ali ndi moyo mwa iye yekha. So chifukwa ali ndi moyo mwa iye yekha, si cholanda kuti akatchedenso iye kuti ndani ali ndi mulungu, right? So mwana wa mulungu apeza kuti akutani akubwera akumuwuza Abrahamu kuti ndine Yehova, yenda muyani munjira ine ukhale wangwiro. So kupatula kwa kumeneko tionana tuno pa Exodus chapter 3 Abrahamu anaona ndithu, so not Abrahamu, Mose later on msogolo wake Mose akuona chisamba chikunyeka koma sichikuonongeka ya. So Mose akuti kuti zikukhala bwanji pamene papo, right? So Mose uti zomwe akupanga akuyandikira chisamba chicho, koma Mose akuwuzidwa mawu pa Exodus 3 verse 1 anakuti no koma Mose anali kuweta gulu la okay, Exodus 3 verse 1 akuti no koma Mose anali kuweta gulu la Yotero mpongozi wake wansembe wa ku Midian, nasogolera gulu nsogolo mwachipululu nafika ku phiri la Mulungu ku Horebu. So tuona tuno Mose ndithu anali ndithu akuweta, right? Akuweta ng'ombe ndi zina zotero. Pa verse 2 no ndipo mthenga wa Mulungu anamuonekera chilangali cha moto chotuluka mkati mwa chitsamba, ndipo anapenya, ndipo todani chitsamba chili kuyaka moto koma chosanyeka chitsambacho. So Mose atakuona ndithu chimoto, right? So Mose anaona moto uchitika njani pa chitsamba chimene chikunyeka, chisamba chikuyaka koma chisamba sichikunyeka, machinayi chisamba chisichi kusanduka phulusa. So moto Mose ndithu anachita napo chidwi.
koma taonana kuti amene anayankhula ndi Mose muchisambacho anali ndithu Yesu Khristu fana anathula mawu tino ine ndine amene ndili, right? Tikaona musogolo pa Yohane chapter 8 tikamona verse 58 Yesu anabwerezaso mawu amene kufunza ndi ndi amene anayankhula moyani muchisamba. So mthenga wina amene anatumizidwa ndi Yesu Khristu pa nthawi iyi. Tikakusachira mawu ti ngelo amakutumiza mthenga, right? Upereka uthenga. So Yesu Khristu anabwera zapereka uthenga pa nthawi kwa ndani? Kwa Mose, right? So taona kuti ku chipangano chakale amadalira kwambiri zichitochito zona kuti Mulungu amachita kubwera ndi kuyankhula ndi munthu. Chifukwa Mulungu sangakhale mwa munthu, Mulungu amazivumbulusa iye yekha kwa anthu kudzera mwa kwa mithenga, right? Tikaona even oweruza 6:12 ndipo mthenga wa Yehova anamuonekera anali kwa iye, Yehova ali nawe ngwazi wamphamvu iwe. So tikaona papa even Mulungu amatha kutumiza angelo, right? For example ngati achina Gabriel kuzatumikira anthu ake kuti anthu akazindikire chimene akufuna tarani achite, right? So Mulungu amatha kutumiza amithenga, mutumiza ndithu mwana wake, kutumiza angelo. Chifukwa yani? Chifukwa amafunisisa kuti Mulunguyo amafunisisa kuti akhale pamodzi ndi munthu ngakhale kuti tchimo latani lachitika, koma zinayi ndithu zimachitika kudzera mwa anthu amene amayankhula malo ake a Yehova, right? So tikamaona ma spokesman tiona tuno Mulungu anazausa Mose, okay? Mose amene anazichita kwa ukulu. Brother Weddings, muthamati werengera ngati yeah, muli werengerapo yeah. Okay. Ndipo Mulungu anati kwa Mose, ine ndine yemwe ndili ine. Anatinso, ukatero ndi ana a Israeli, ine ndine wakutuma iwe. 16. Ndipo Mulungu ananenanso kwa Mose, ukatero ndi ana a Israeli, Yehova Mulungu wa makulu anu, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Israeli, ndi Mulungu wa Yakobo anandituma kwa iwe. Ili ndi dzina langa nthawi isatha, ichi ndi chikumbukiro changa mibado. 16. Mukasonkhanitse akulu a Israeli munene nawo, Yehova Mulungu wa akulu anu ine, Mulungu wa Abrahamu, Isaka ndi Yakobo, ndikuti ndakutondani ndithu ndikuona chomwe akuchitirani Aigupto. So tikuthaona kuno Mose akusankhidwa, right? Kuti akakhale ndithu ngati spokesperson kapena munthu Mulungu akafuna kakhula ndi ana Israeli, Mulungu akusankhapo munthu mmodzi kuti ayankhule ndani mtundu wake, right? Mwanjidena kuti akayankhule kwa anthu. So tikaona zimene Mulungu akumuza Mose, Mulungu akumuza Mose chinthu china, right? Akumuza Mose kuti okay, akakakufunsa kuti wakutuma ndani, Mulungu pamene anamuululira Mose kuti ni ndani. So tona Mulungu amayankhula kwa Mose kudzera mwa spokesperson apapa tionana kuti anali mwana wa Mulungu amene anabwera, right? And all the titles are Atate zilinso pa ndani? Pa Khristu Yesu. Tatewerengeni pa Exodus chapter 3 verse 14 ndi 16. Yes, mwerenga Exodus 3 verse 14 mpaka 16. Okay. Ndipo Mulungu anati kwa Mose, ine ndine yemwe ndili ine. Anatinso, ukatero ndi ana a Israeli, ine wandituma kwa inu. 16. Ndipo Mulungu ananenanso kwa Mose, ukatero ndi ana a Israeli, Yehova Mulungu wa makolo anu, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaka ndi Mulungu wa Yakobo anandituma kwa inu. Ili ndi dzina langa nthawi yosatha, ichi ndi chikumbukiro changa mibado. Mukasonkhanitse akulu a Israeli nunene nawo, Yehova Mulungu wa makolo anu anandionekera ine, Mulungu wa Abrahamu, Isaka ndi Yakobo, ndikuti ndakuzondani ndithu
kuona chomwe akuchitirani mu Igupto. Yeah, so anthuwa akulirira kwa Yehova akuti mavuto athu atatu ndi akulu kwambiri, right? Kumano Mulungu akuti chani? Upite ukawayankhule ndani? Akulu a Israeli. So Mulungu sakuyankhula ndi aliyense, koma akuyankhula kudzera mwa spokesman. Spokesman ndani? Mulungu akutumiza mthenga wake amene munthawi ndi Yesu, akukamuuza nda Mose kuti Mose akawuze ana a Israeli mongati Mose akhala no spokesperson ndani wa Mulungu, right? Kuti Mulungu amakolo anu ndani wanaonekerani, Mulungu Abraham, Isaac ndi Yakobo. So chimene chichitika nchani? Pachifukwa chino tchimo lachitika, mzimu wa Mulungu ndi wa munthu atatu zalekana. Mulungu sankhalenso mwa anthu, right? Kumano Mulungu atha kuyankhula ndi mmodzi mwa anthu. Kona Mulungu akutumiza ngelo kapena mthenga kapena akutumiza ndani mwana wake kuti awayankhule anthuwa. Akayankhula anthuwa ayankhula munjira yotani? Ayankhula kwa mmodzi awuza ndani? Anthu onse. So iyi inali njira imene Mulungu anagwiritsa ntchito kuti pachite kukhala ngati bridge pakati pa anthu ndi iye. So mu nthawi imeneyi tionana mu chipangano chakale munali anthu amene amati masias kapena kuti alawuli. Ndi chifukwa chake mu nthawi kunali ngati aneneri. Okay? Aneneri ena mwina mu Bible litha kupeza tino silingathe kuwayika wonse, right? Tisayewale unena kuti no tikaona za Melkizedeki, right? Melkizedeki anali wansembe wa Mulungu, koma zambiri yake sitimayidziwa kwambiri, anakumana ndi Abrahamu kamodzi basi, right? Tikaona eveninso ndanuyo apongozi ake ndani a Mose, right? Apongozi ake a Mose anali wansembe wa Mulungu. Bible makamba yetu tino he was the prince, he was the priest, anali wa ku Midian, koma anali ngati wansembe ndani wa Mulungu, right? So timapeza ndatuno Mulungu anali ndi anthu angapo. Even tikaona Balaam, right? Tikaona Balaam timavesa unaliyana. Tikaona Balaam anali waku ndani anali part of yani ma tribe jena ka kuti no ina apaso kwambiri vuto ana Israeli anali yani nichi ndaiwala yabe pano pepani. Mano Balaam sanali mu Israeli, right? Koma anali mneneri. Koma chifukwa cha ndalama anayamba kupeza na kuti no wamba kuchita ndithu kupanga zoti mpaka awaneneri ana Israeli zosakhala bwino, right? So tikaona Jethro anali ndithu wansembe wa Midian, right? Ndithu anampasa so Abraham, anampasa so Mose so nzerina yabwino, right? So tikaona mwino m'Bible mtipeza kuti pali ndithu anthu angapo amene amakhala ngati aneneri, right? So aneneri amene amachita alawuli, right? Telenga 1 Samuel 9 verse 9. 1 Samuel 9 verse 9. Kale mu Israeli munthu akati afunse kwa Mulungu alafu kuti tiyeni tipite kwa mulawuliyo, popeza iye wotchedwa mneneri makono ano anatchedwa mulawuli kale. Yeah, so tikuona no anthu akafuna afunse kwa Mulungu, anthu akafuna afunsa kwa Mulungu amapita kwa ndani? Apita kwa mulawuli, kapena kuti pano pati matcha kuti aneneri. So mulawuli amakhala ngati bridge pakati pa munthu ndi Mulungu, right? So ukakhala ufuna umve kwa Mulungu umafuna kupita kwa ndani? Kwa aneneri. Faya mzimu wa Mulungu kwa nthawi sunali mwa ndani? Mwa anthu. Komano Mulungu amatha kuyankhula kudzera mwa aneneri. Mulungu amatha kumpasa aneneri maloto, masomphenya, kapena kukhala ndi kamwa lake, kapena kumpasa nzeru ina apadera mwini choka pa iye kuti akathe kukuuza iweyo chimene Mulungu akutani akufunisisa. Okay? So iyi inali ngati bridge pa nthawi imeneyo. Ndi anthu akafuna kupita kwa Mulungu amapita kaye kwa alawuli kapena masias, right? So aneneri anakakhala ngati bridge pakati pa Mulungu ndi anthu. Okay? So kwambira nthawi ya tchimo lidabwera pa dziko lapansi, Mulungu amayankhula ndi anthu kudzera mwa
patriarchs, right? Ma patriarchs ndeti azibambo anthu ameneyo achina Enoki, right? Enoki anapezana nakwanisa kuti anthu ayambe kuitana dzina la Mulungu, achina Noah, right? Achina Abrahamu kumasesereka musimu mu nthawi iyi. Nthawi ya Israeli Mulungu anayamba kuyankhula kudzera mwa ndani? Mwa aneneri. Mukuona amenepe. So kudzera mwa aneneri ana Israeli amatha kumva zimene Mulungu akuti afuna awauze. Okay, Numbers chapter 12 verse 5 ndi 6 muve akuti chani? Verse 5. Ndipo Yehova anasika mu mtambo njoo nayima pa khomo la chihema nayitana Aaroni ndi Miriamu natuluka onse awiri. 6. Ndipo anati, tamvani tsono mawu anga, pakakhala mneneri pakati pa inu, ine Yehova ndizindikiritsa kwa iye masomphenya ndinena naye nkulota. Yeah, so Mulungu adakayankhula bwanji kudzera mwa aneneriwo? Anakayankhula kwa iye kudzera muyani? Masomphenya. So Mulungu adakaonesa zinthu masomphenya amakhala yoli m'maso kena komaona chinthu ngati chikuchitika. Ukatuluka m'masomphenyamo pamene mazindolo nimaona masomphenya, pamene nkulota ndete yoli pakama pako kugona, right? So kugona umapeza kuti amakhala ndithu maloto ndithu. So maloto achi umazinga zinthu chasimo chitika chifati ndarani ndazizimuka, right? So Mulungu akuti akafuna kuyankhula kuti panthu pali mneneri, right? Atayankhula kudzera muyani? Kudzera mwa mneneri masomphenya ndi yani? Ndi maloto. So ronano njira imene Mulungu atayankhule ndi anthu ndikudzera mwa mneneri amene akukhala ngati bridge fire tchimo labwera pakati pa anthu. Mulungu sankhalenso mwa munthu, mwana Mulungu atayankhula ndi anthu kudzera mwa mmodzi wa iwo amene wasankhidwa, right? Amene ali mneneri, right? So kudzera mwa mneneriwa Mulungu atayankhula kwa ndani? Kwa gulu la anthu kudzera maloto ndi masomphenya. So funso limakhala ndonena kuti Mulungu kodi amagwiritsa ntchito chani kupatula kwa Atate? Tikamakamba za Atate tikamba za anthu angati achina Enoki, achina Noah, right? Achina Abraham, right? Kupatula kwa oweruza, okay? Kupatulanso ndi mafumu. So tonanano Mulungu anagwiritsa ntchito ndithu Atate nthawi imeneyo, anayankhulapo kudzera mwa oweruza, anayankhulanso kudzera kusoma chani? Mwa mafumu. So ndi chifukwa chani Mulungu agwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana kuti akayankhulane ndi anthu? Taona yankho ndilonena kuti Mulungu agwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana kupatula kwa oweruza. Tikaona oweruza tikuona ngati anthu achina Gideon, achina Samson, right? Achina Deborah, okay? Gulu la anthu amene ndi oweruza, right? Tikamaona za mafumu tikamba za achina ngati achina ndani? Achina Saulo, David, right? Yehoshaphat umapitawo, right? Tikamakamba za mapatriarchs taona kale kuti tikamba za anthu ngati achina Enoki, achina Seti, right? Anthu amene akhala ngati mabanja a anthu masisika. So Mulungu anagwiritsa ntchito kwambiri chiyani kuti ayankhule ndi anthu? Mulungu anagwiritsa ntchito uneneri. So uneneri kodi ntchito yake ndi chani, right? Inali ntchito yokuti Mulungu alumikizanenso ndi chani? Ndi anthu. So Mulungu akufuna akayankhuleni ndi inu, komano mzimu wake sungakhale mwa inuyo kuchokera konjakale. Mulungu agwiritsa ntchito ndani? Agwiritsa ntchito uneneri pakati panu. Ndati ngati mufuna muyankhuleni ndi Mulungu mupite kwa mneneripo, mneneri akakuwuzani zimene Mulungu akuti akufuna kuti muchite. Iyo ndiyo kunali kufunika kwa mphatso ya mzimu wa chineneri, right? So chifukwa yani taona kuti ndi chifukwa cha tchimo la Adamu, kudzera mwa ichi mzimu wa Mulungu ndi wa munthu unakhala ngati walekana. So kupezeka kwa Mulungu mkati mwa munthu sizinakhalanso zochitikaso zotheka. Kuna Mulungu anapeza njira ina kuti akhoza kumpasa munthu mawu kudzera mwa njira zosiyanasiyana. Taona njira zimenezi ndi kudzera mwina nthawi ya mafumu, nthawi ya oweruza, nthawi ya Atate, nthawi ya ndani? Ya aneneri. Izi zinayi njira zimene Mulungu anagwiritsa ntchito kuti athe kuyankhula ndi anthu, right? So kuti Mulungu athe kulumikizananso ndi munthu, right? Tikaona apa kuti Mulungu athe kulumikizananso ndi munthu, right? Mulungu amafunika chese tchimo la anthu. So tchimo la anthu ndeliti? Tchimo tionana tuno ndikulekana pakati pa anthu ndani? Ndi Mulungu. So Mulungu amafunika chese chotchinga chimenechi.
bala limene lachitika pa munthu lena tuno mzimu wa mulungu ndi wa munthu alekana chinthu chimene mulungu akufunika tani achikonze kaye komano ku pangano chakale mulungu anayika system right imene idakatha kuonesa mwa zifanizo kuti kupezeka kwake kuzakhala pakati pa anthu munjira yotani right so mulungu amafunika aonese chimene chichi kuti no zikazatheka mulungu azakhala apezeka pakati pawo ndio ene tikubwera pa Exodus 25 verse 8 and 9 tiwerengere Exodus 25 verse 8 and 9 Exodus 25 verse 8 ndipo andimangire pakati pawo monga mwa zonse ine ndili kuonetsa iwe chifaniziro cha kachisi cha zipangizo zake zonse momwemo uchimange. Yeah, so apa patokonda ndatha kuona kuti mulungu akupereka ndithu maganizo amene awa akumuwuza munthu kuti pomanga kachisi umange monga ine ndatani ndakuwuzira ine right so akumuwuza kuti ukamamanga kachisi umumange monga limene ndatani ndakuwuzira iweyo so mulungu akumuwuza kuti umange kachisi kuti ine ndikhale pakati panu so mulungu akufunisa akhale pakati pa anthu mono mulungu sangakhale mwa anthu so akwapasa chifanizo kuti iyi ndikachisi tolo nalo tinokutsogoloko yesu adabwera padziko apa sanazati phasulani kachisi masiku atatu ndi mangaso waonesa anthu anati kachisiyo ndi iwowo kachisiyo ndi munthuyo mulungu amafuna akhale mwa iye komano mulungu sangakhale mwa ife paifa tino tchimo lili mwandani mwa anthu kulekana kuja kwachitika mulungu afuna akoze vuto lokayi so mulungu akwapasa chisanzo kuti okay manga kachisi ine ndikufunisa kukhala pakati panu unaona so mulungu anapasa ndithu chifanizo cha kachisi inali njira imodzi yoti anthu akafikire kwa ndani kwa mulungu sangakhale ngati mwayo kumatha kukhala pakati pa ndani pakati pawo so kachisi nanga chifanizo cha zinthu zimene zili chani zili nkudza kukaoneseranso kwa anthu kuti akufunisa akhale yani pakati pawo tiwerengeni Masalimo 77 verse 13 Masalimo 17 verse 13 mulungu malo opatulika muli njira yanu. So tikaona njira yokafikira kwa mulungu inali muti inali mu kachisi right so ndithu pali zambiri zimene tingazikamba papa monde chachikulu chimene tikutha kuona pa chinena kuti kachisi anali ndithu akuonesera mwapaderadera ndithu ulemerero andani wa mulungu right so kachisi akutionesa ife ulemerero wa mulungu kachisi akutionesa njira ya mulungu njira imene mulungu akuyisa ntchito muzifanizo kuti tikafike kwa ndani tikafikire kwa iye right mulungu thy way o God in the sanctuary timaonda kuwatchula maamene kuti no njira yanu ambuye ili mujani ili mukachisi right so mulungu wankulu ndani munga mulungu right Psalm 77 verse 13 mapiti ayo so kumukuzera mwa nthawi right chifanizochi chakachisi mafuna chipange expire chifano mulungu paja anapasa kachisi kuti mulungu akakhale pakati pa ndani akakhale pakati pawo komano kachisi mafunika apange expire pati sida akafunika sekheso njira ya ndani ya mulungu njira yokafika kwa mulungu right mulungu atatumiza mwana wake kuti akakhale mulungu ali nafe tsopano osati mulungu afuna akhale pakati pathu komano mulungu ali nafe right mwangati njira yokuti akatilemekezesenso ife kwa ndani kwa Atate so mulungu anagwiritsa ntchito mwana wake kuti akaonesese kuti mulungu ali nafe mwanjira kudzera mwa Yesu Khristu mulungu ali ndani pakati pathu tiwerengani Mateyu 1 verse 23 Verse 23 onani namwali azayima nazabala mwana wa mwamuna azamutcha dzina lake Emmanuel ndilo losandulika mulungu nafe. yeah so tikuthanana kuti no mwana uja anampasa dzina kuti no mulungu yani mulungu nafe mwanjira mulungu ali pakati pa ndani salinso pakati pathu komano mulungu ali yani ali ndi ifeyo okay
tiona kuti no chikuchitika nchani, chikuchitika nchani kudzera mwa Yesu Khristu umulungu ulino mkati mwa ndani mwa munthu. So Yesu Khristu ali ndi moyo wa mulungu komanso iyeyo ali nawo umoyo wa mulungu muthupi, right? Koma mbali pa chimenecho mzimu wa mulungu uli mkati mwa ndani, uli mkati mwake, right? So Yesu Khristu ndi mmodzi wa ambiri amene akupezekana kuti no mulungu sakumalankhulitsa mu malingaliro okha ayi, komano mzimu wa mulungu uli mwa ndani, uli mwa iye. Aneneri mzimu wa mulungu makhala ndi kamalawo malingaliro awo basi, right? Komano apapa pamene Yesu Khristu akubwera, tinaona last week unatuno Yesu Khristu analosindikizidwa ndi Atate. Yesu Khristu analodzala ndi mzimu woyera kuyambira chibadwire chake, right? Ati chobadwa choyera chidzatchita mwana wa mulungu, right? Tikaona pa ubatizo anazunzidwa papadera ndi mzimu woyera ndi mphamvu kuti akachite utumiki wake, right? Machitidwe 10:38. And tinaona pa Yohane chapter 6, Yohane chapter 3 kuona nawo kuti no Yesu Khristu anazazidwa, right, ni mzimu wa mulungu mapaderadera kuposa anthu onse amene anakhalapo mbuyomu. Ndiye kudzera mwa Yesu Khristu kunatuno kupezeka kwa mulungu kuli pakati pa ndani, kuli pakati pathu. Mwanjinena mulungu ali chani, ali ndi ifeyo. So kudzera mwa Yesu Khristu njira yoti tikafike kwa Atate inaonekeratu kotheratu, right? Ndikona pajambi pachinanatu mulungu anena tuno tipange kachisi kuti akhale make me something that I do among kuti ndikhale pakati panu, ndipangeni kachisi kuti ndikhale pakati panu. Sikali mwakuti no njira ya mulungu muja ili mukachisi, koma yes pamene anabwera akuti chani, mulungu ali nafe, right? Terenga Yohane 14:6 akuti chani za njira ndi Yesu Khristu. Verse 6. Ine choonadi ndi moyo, palibe munthu aza kwa Atate koma mwa ine. Yeah, so chuchitika nchinana kuti no Yesu akunena no iyeyo ndiye yani njira, moyo ndi yani ndi choonadi. So Yesuyo si njira chabe, koma iyeyo ndiye choonadi. Choonadi ndiyo ndi chani, ndiyo tino zogwirika zonse zimene zinakambidwa kale zili mwa ndani, zili mwa iyeyo, komanso iyeyo ndiye chani, ndiye moyo. So palibe amene adza kwa Atate koma mwa ndani, mwa iye. So monga ngati mulungu amayankhula anthu kuchipangano chakale kudzera mwa aneneri, right? Anthu akafuna kufunsira kwa mulungu apita kwa alawuli, koma panopa choonadi cha zonsezo ndi Yesu Khristu, komanso iye ndi moyo. So palibe kuti munthu afike kwa Atate koma afunika afike mwa mwa Yesu Khristu, mukuona? So njira yatsopano imene Mulungu anayika yoti akalumikizitse anthu ndi iye mwini ndi Yesu Khristu, right? So tikuona kuti Mulungu akugwira ntchito motani, right? So njira imeneyi ndiye Yesu Khristu. So pali funso imene tofuna tizifunse tisanapitirire, kodi tikukumbukira njira zimene Mulungu anagwiritsa ntchito moyo ngati aneneri kuyankhula kwa anthu ake? Izi zofunika kwambiri kuti tiyankhe, right? Tikaona mu njira imeneyi tinaona kudzera mwa utumiki wa Yesu Khristu anali mulungu ali nafe, right? So Yesu anationesera ife step yatsopano kuti tikayione makamaka pakulumikizitsidwa kwa ife ndi Mulungu, right? Tikaona njira imeneyi titha kuyiwerenga mu Yohane chapter 14. Tikaona muno bwino kachisi uja ati mumange kuti ine ndikhale pakati panu. Yes, Yohane chapter 1 akutuza ifoti yani ineyo mphwanyani kachisi masiku atatu mangasa amakamba za thupi lake. So mwanjinena Yesu ndi mulungu ali nafe, ndi kachisi wathupi amene Mulungu amafunisisa akhalemo chenicheni chogwirikako choonadicho ndendani ndi Yesu Khristu, right? So Yesu Khristu anatifotokozera ife njira imeneyi yapaderadera. Terengani Yohane chapter 14 verse 16 mpaka 19. Yohane anafotokoza mapaderadera kulumikizana kwa Mulungu ndi munthu. Yohane 14 verse 16 to 19. Verse 16. Ndipo azakupasani inu Nkhoswe ina kuti akhale ndi inu ku nthawi yonse. 17. Ndiye mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira
pakuti silimuona iye kapena kumzindikira iye. Inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. Sindizakusiyani inu mukhale ana amasiye, ndiza kwa inu. Katsala kanthawi, ndipo dziko lapansi silindionanso ine, koma inu mundiona. Popeza ine ndili ndi moyo, inunso muzakhala ndi moyo. So apa tikuona kuti chani Yesu akutiuza pa verse 16 kutiuza ife kuti chani kutiuza ife no ndipo ine ndidzapempha Atate ndipo adzakupasani inu Nkhoswe ina kuti akhale ndi inu ku nthawi yonse. So apapa Yesu akutimasulira ife njira padera onera no, you know what, ndikutumizani inu Nkhoswe ina. Nkhoswe ina ndiye itiyo. Verse 17 paja Yesu anakamati iye ndiye njira ndi moyo choonadi, right? So apapa Yesu akutiuza Nkhoswe ina kuti no ndiye mzimu wachoonadi. Mzimu wachoonadi ndiye kuti yani Yesuyo ndiye choonadiyo, koma mzimu wachoonadi ndiye ndi mzimu wa ndani wa Yesu Khristu. So Yesu amatiuza ife nawo kuti no iye atumiza mzimu wachoonadi, atumiza mzimu wake imene ndiye Nkhoswe ina. Amatiuza njira step ina yotsatira yolumikizana ife ndi Mulungu, right? Satatumiza Nkhoswe ina amene dziko lapansi singathe kumulandira pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu muzindikira iye. Nafunso ndoti no ophunzira amazindikira ndani chifukwa akhala ndi inu. Mukumbukira Yesu anali ya Mulungu ali nafe, right? So Yesu pa dziko lapansi anali Mulungu ali nafe, right? Koma ngati mzimu wachoonadi adzakhala mwa inu. So inali njira ina yapadera kunenesa kuti Yesu ndiye kachisi. Yes, komano wina aliyense amene ali okhulupirira mwa iye adzakhala nayenso kachisi. Patino mzimu wachoonadi uti amene anali Mulungu ali nafe, right? Yesu amene anali choonadi Mulungu ali nafe abweranso ngati Nkhoswe ina, ngati mzimu wale anu wachoonadi ndoti akhala mwa ife. Iyi ndiye njira yapadera imene Mulungu amafuna atululire kudzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. Ndiye kuti satisiya tokha iye adza kwa ife, right? Ndiye ati kanthawi kakangotha pang'ono sitimuonanso amakamba za imfa yake pa verse 19 apa. Koma ati tidzamuona mu njira iti popeza adzakhala wayani wa moyo, ife sidzakhalanso yani amoyo. Mwanji ina Yesu Khristu akaukitsidwanso kwa akufa adzalipatsa ife moyo. Moyo ndiye uti paja iye ndiye njira choonadi ndi moyo, right? Amakhala ndi ife, Mulungu ali nafe, koma ndiye akakhala mwa ife ndiye ife sidzakhalanso ndi moyo wa iye, right? So iyi ndi choonadi chimene Mulungu amafunisisa kwambiri munthu atatani atachimwa, munthu atagwa. Ichi ndi chimene Mulungu amafunisisa kuti chikhazikike. Koma Mulungu sadangathe kungopanga chimenechi no. Anayamba kugwira ntchito kudzera mwa Atate achikhulupiriro. Achina Seti, Enoki, Nowa, Abrahamu masendera kumusika, achina Isaac, Yakobo, right? Kena kona nauzukisano chani aneneri, right? Ndi oweruza. Kena kona aneneri ndi mafumu. Kena kona pamene pakutha pa nthawi pamene wabwera mwana wake Yesu Khristu amene ali Mulungu nafe. Koma kuti no ichi sichokwanira yayi. Mulungu afunika akhale mwa ndani mwa inu. Mukuona nkhani ichi. So iyi ndi step yomaliza imene Mulungu amafunisisa kuti ife tikhalemo kuti tikatchedwe ndani ana ake, right? Tateni pa Yohane 14 verse 20 and 23. Verse 20 tsiku lomwelo muzazindikira kuti ndili ine mwa Atate wanga ndi inu mwa ine ndi ine mwa inu. Yesu anayankha nati kwa iye, ngati wina akonda ine azasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamkonda, ndipo tizaza kwa iye ndipo tizayesa kwa iye mukhalamo. So auti tsiku lomwelo, tsiku lake liti lijama kapano chifanane ni mwenu mzakhala ni mwenu, right? Ati tsiku lomwelo tizadzindikira kuti iye ali mwa ndani, ali mwa Atate, right? Ndipo inu mwa ine ndi ine mwa inu. Mwanjina akamakamba zino if inu mwa ine, right? Ndeti munthu amene ali mwa Yesu ndito abaleranso masokano. Kumano munthu akabananso sono chijiga kwa iye ndeti Yesu ali mwa ndani, ali mwa iye, right? Ndi abanawo nawo tino ngati amene atankonde iye azasunga yani mawu ake, ndipo Atate adzamkonda. Mwana nkhanichi Atate adzamkonda ndipo tidzadza kwa iye ndipo tizayesa kwa iye mukhalamo. Mwana nkhanichi choti Mulungu amafuna chani? Mulungu amafunisisa kuti kudzera
mwa njira imene yatsopano, right? Imene inalekanitsidwa kuyambira chiyambi, right? Imene Adamu ndi Hava imene analengedwa mwa iwo anali ngati akachisi a Mulungu wa Mulungu, anali akachisi wa Mzimu wa Mulungu ndi wa Mwana wake, right? Mwakudzera mwa tchimo kulekana kunachitika, koma Yesu no, amene atakhulupirire ine ndi Atate tidzayesa mwa iye wotani ukhalamo. So chinthu chimene chikuchitika chifukwa Mulungu akufunisisa akhale mwa munthu, ati tidza kwa iye ndipo tidzayesa kwa iye mukhalamo, right? So ichichi ndi njira yatsopano imene Mulungu akugwiritsa ntchito kuti ndeti iniyo njira iyi ikachitika mukafuna kumva kwa Mulungu ndeti tiona natuno simufunikanso mupitenso kwa alawuli. Mukafuna kumva kwa Mulungu ndeti inuyo munthu apita straight kwa ndani? Kwa Mulungu. Mwaona? So ni njira yapadera yopambana. So tchimo likachotsedwa, tikuona tuno tchimo ladzuka pansi likachotsedwa ndi Mwana Wankhosa, idakapezeka njira yapadera yotheka kuti Mulungu ndi munthu akhalenso ndani olumikizana, right? Mzimu wake udakhala pamodzi ndi mzimu wa ndani wa munthu, ndipo bala limene lachitika kulekana limene lachitika mu Edeni zidakhala tani zapola, right? So tiona kuti mzimu umene pa nthawi imene tikamaona aneneri akale amakhala ndithu akuona masomphenya, tinaona ine amalota maloto, tinaona kuti Mose muphunziro lathali ati Mulungu akhala ndi kamwa lake, right? Mzimu umene umakhala pa aneneri, right? Pakali panopa pakudzera mwa Khristu Yesu, mzimu umene udakakhala mwa anthu, right? Udakakhala mzimu umene upezeka mandani mwa anthu onse, right? Mwanjira anthu adakakhala ndi kupezeka zimene zidachitika bwanji chifukwa kudzera mwa Yesu Khristu. Tikaona Yohana 1:29 amati tiona ndi Mwana Wankhosa amene achotsa tchimo la dziko lapansi. So kudzera mwa Yesu Khristu tchimo latani lasweka, mphamvu ya tchimo ndi imfa yachoka. So kudzera mwa Yesu Khristu Khristu anakonza njira ina ya moyo, right? Chifukwa iye anali Mwana wa Mulungu, anabadwa, right? Ali ndi Mulungu onse, ndipo Yesu anachimwa anagonjetsa machimo onse pa mtanda paja pamene anasandulika tchimo malo mwa ife, right? Pa mtanda pamene Yesu Khristu anasandulika kuti akhale tchimo, china chake sanachimwa, anati mwa inu ndipereka mzimu wanga, right? So Yesu Khristu anagonjetsa mphamvu ya tchimo, analumikizitsa kotheratu mzimu wa Mulungu ndi wa munthu. So iniyo mukakhala ndi moyo ya Yesu Khristu ndito mzimu wa Mulungu ndi wa munthu ukhalanso tani ulumikizana mwa inuyo, right? So chinthu chimene Mulungu amatha apasa aneneri mphatso yoti athe kudziwa nzeru ya Mulungu, maloto ndi masomphenya kapena kukhala pakamwa pawo, right? Kapena kupasa nzeru, mzimu wa Mulungu ukhalanso mwa ndani mwa inuyo, right? So iyi ikhala ndithu kwa anthu ake. So tikaona kusindikizika kwake Machitidwe chapter 2 verse 16 ndi 18 apa pamene timatha kuona verse samawa chifano ichi chinachitika. Machitidwe chapter 2 verse 16 ndi mpaka 18 ndowerengani. Verse 16, komatu ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndipo kuzali m'masiku otsiriza ananena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana aamuna ndi aakazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya ndi akulu anu adzalota maloto. Ndiponso pa akapolo anga ndi pa azakazi anga masiku awa ndidzathira cha mzimu wanga ndipo adzanenera. So tikaona mavesiwa Mulungu akuti ichi nchimene adzachite, anachilosanso mneneri, right? Akuti akasanula cha mzimu wake pa anthu, muone ati ana aamuna ndi akazi adzanenera. Kodi ndifo yani Mulungu anagwiritsa ntchito mawu awa kuti ana aamuna ndi akazi adzanenera? Chifukwa inena kuti kuchipangano chakale anthu okhala amene amakhala ndi mzimu wa Mulungu makhala pa iwo, right? Tikaona muchipangano amati mzimu wera unadza pa iye, right? Mzimu wera unapadza pa iye, right? Timaona kuti muchipangano chakale mzimu wa Mulungu sumakhazikika mwandani mwa munthu, amangoti mzimu wera unadza pa iye etc. Kumaona kuti Mulungu ikafika nthawi makamaka masiku otsiriza tikaona
mawu oti masiku osiriza tiona mawu oti masiku osiriza anayamba pamene Yesu atabwera, right? Ati ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lonse. So pa thupi lonse ndiliti pa thupi la anthu onse amene akukhulupirira mwandani mwa Yesu Khristu, right? So ichi chikachitika muchipangano chake zimene sizimachitika. Mzimu wa Mulungu sumakhala pa anthu onse ayi. Mzimu wa Mulungu umakhala pa mneneri, right? Kapena pa mfumu kapena pa weruza basi. And sumakhala tu kale no. Mzimu wa Mulungu umabwera pa nthawi imene tino munthu chaona masomphenya ulosi kapena anenerera, right? So koma pakuti no azasanula mzimu wake pa thupi lonse, ndipo ana amuna ndi akazi azanenera, ndipo anyamata ana adzaona masomphenya, ndi akulu anu adzalota maloto. Tikawerenga ku Numeri tinaona tino Numeri chapter 12 I think nawerenga tiona kuti no izizi zoona malotos, izizi zoona masomphenyazi ndi zokhazo zimene zimachitika Mulungu akafuna kukhala ndi anthu kudzera mwachani mwa aneneri. Koma Mulungu akuti ichichi chikhala chiona kwa aliyense amene wakhulupirira wa thupi lonse, right? Ati ndipo pa akapolo anga ndi akazi anga masiku awa ndidzathira cha mzimu anga ndipo adzanenerera. So chinthu ichichi chimene Yoeli anachinenerera ichi chinakhazikitsidwa pa Pentecost. Chifukwa pa Pentecost ndi nthawi imene Yesu Khristu anazozedwa ndi Atate, right? Atabwera kumwamba atazozedwa ndi mzimu Atate ndi Yesu Khristu. Tikaona pa nthawi imene amakwera kumwamba moyo wogonjetsa tchimo ndi imfa, moyo woyanjana ndi Mulungu unali mwa iye yekha chabe, right? Kumwamba pa Pentecost atazozedwa ndi mzimu wa Mulungu chitiwa chake Yesu Khristu akutipasa chinthu chimene chichi kuti inu ndi ine tizikakhala ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu. Ndiyo tino era yoti munthu akufuna amve kwa Mulungu apite kwa mneneri, era imene yatha, right? Pano Mulungu akhala mwandani mwa ifeyo. Nkona pakuna tino ana amuna ndi akazi azanenera mwanjirena era ya ulosi yapita. Okay, so apopo ndeti tamba kuvesi. So tikamawerenga Yoeli ndi Petro nkhani ine ndakamedasa pa Yoeli chapter 2, right? Adakanenera ndani, right? Ose tikaona bwinobwino ose amene alandira mzimu, right? Adakanenera, right? So sikunena kuti no ose azakhala aneneri ayi, kumaonera kuti ose amene alandira mzimu azanenera. So tikaona even mwanjira ina tiona nawo tino kuchipangano chakale anthu okhala amene amakhala ndi mzimu wa Mulungu ndi okhala amene amakhala aneneri, right? So mwanjira ina tanadi ya anthuwa akunenerera chifukwa akhala ndi mzimu wa Mulungu mkati mwawo. So mzimu omwe umene unayankhula kwa aneneri muchipangano chakale ndi mzimu omweyo umene utakhale mwa anthu, kapena ni mzimu umene utakhale mwa inu ndi ine. So tikamaona aneneri akale achina Eliya, tikamaona achina Mose, right? Mzimu umene umangopasa iwo nzeru, mzimu umene umayika mawu mkamwa mwawo, mzimu umene umapasa masomphenya, mzimu umene umapasa anthu aja maloto, mzimu umene jawo ndi mzimu omwewo umene kukhala mwa inuyo tsopano ndi kukhazikika. Ni mzimu omweyo wa Mulungu plus moyo wogonjetsa wandani wa Khristu Yesu. Nikona apaona atuno ana amuna ndi akazi azanenera ndikuona chani masomphenya. Mwana nkhani ja tsopano mwanjirena Mulungu akupanga shift sakuyankhulanso kwa anthu kudzera mwa aneneri, koma Mulungu akuyankhula kwa anthu a dziko lapansi kudzera mwa anthu ake tsopano. Mwanjirena anthu ake ali ndi mzimu wake, chimene Mulungu amafunisisa chichecherani chakhazikika. So Pentecost inakhala ngati chiyambi cha kulumikizana kwa Mulungu ndi munthu, right? So sipakufunika so pakati pathu tino Mulungu akhale pakati pathu kudzera mwakachisi, no. Kapena tadusano pa stage paja pona tino Mulungu ali nafe Emmanuel. Tino pa stage nato Mulungu ali ngati mwandani mwa ifeyo, kapena mzimu wa Mulungu ngati mwandani mwa ifeyo. Stage imene tilipo ndili ndimeneyo. Ndikona pakubwera pa Akolose 1 verse 2 verse 26-27. Tawerenga pamenepo Akolose verse 26. Ndiwo chinsisicho chinabisika kuyambira pa nthawizo kuyambira pa mibadoyo, koma anachionetsa tsopano kwa oyera mtima ake, kwa iwo amene Mulungu anafuna kuwazindikiritsa ichi chimene chili chuma cha ulemerero wa chinsisi pakati pa anthu ndiye Khristu mwa inu chiyembekezo cha ulemerero. Yeah, so
tikaona muno bwino chinsinsi chimene chinabisika chimene chaonesera kwa ifeyo ndi chani? Mulungu anafunisa ativumbulutse iye ndino Khristu mwandani mwa inu. Mukuona pamenepe Khristu mwa ife ndiye chiyembekezo chani cha ulemerero. Ichi ndi chinthu chimene Mulungu anafunisisa kuti achichite. Sizichitika makamba za kachisi, timafuna zitilosere kuti ife tizakhala kachisi andani wa Mulungu. Akamapereka masomphenya kwa aneneri ndi andani aneneri kapena alawuli kapena maloto kwa aneneri ndi alawuli, zinayi zionesa tuno ikufika nthawi ina kuti Mulungu azayankhulana ndi anthu ake direct kudzera mwa mzimu ake, right? So zija zinayi ngati zisanzo ziphiphiriso, komano chenicheni ndiyo Khristu ali mwandani ali mwa ife, right? Tawerenga na Efeso 1:13. Efeso 1:13 ati bwana, Verse 13. Mwa iyeyo inunso mutamva mawu achoonadi, uthenga wa ndi kukhulupirira iye, munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera wa lonjezano. yeah. So tikuona pano ifeyo tikusindikizidwa ndi Mzimu, tikusindikizidwa ndi chizindikiro cha Mzimu Woyera wa lonjezano. So chizindikiro cha Mulungu ni Mzimu Woyera mwa inu ndi ine, right? So last week tinaona za kuti Yesu Kristu anasindikizidwa ndi Mzimu wa Mulungu. Tinaona kuti Yesu Kristu anazala ndi Mzimu wa Mulungu, right? Mwina mavesi tingaona mwachangu kuti tisikhe ngati tikungoyankhula pamamba, right? So tingopita pa Yohane, tikaona pa Yohane 6:27, right? Mwina ningowerenga tingosigula Bible langa njiwa. Amene amapeza atawerenga ngati mwe Bible fupi. Yohane 6:27. Yohane 6 verse ya 27. Aloza funo, gwirani ntchito si chifukwa cha chakudya chimene chitayika, koma chakudya chimene chitsalira ku moyo wosatha, chimene Mwana wa Munthu adzakupasani inu, pakuti amene Atate ndi Mulungu adamulembera chizindikiro. So apa kuti pakuti Atate Mulungu analembera chani chizindikiro, right? Muchizungu amakati for him has the Father sealed. So Yesu Kristu ali ndi silu ya Mulungu, right? Yesu anapangidwa silu ndi Mzimu wa Mulungu. So towerenganso pa Yohane 3 verse ya 34. Yohane 3 verse ya 34. Mafuna kuti tizindikire pamene baba aona kuti tayambire pa verse 32. Iye amene analandira umboni wake anayikapo chizindikiro chake kuti Mulungu aliona, right? Ndio una verse 34. Pakuti iye amene Mulungu anamtuma alankhula mawu a Mulungu, pakuti sapasa mzimu ndi muyeso. Atate akonda Mwana anampasa zinthu zonse m'dzanja lake. Mwana amene. So tiona nawo Yesu Kristu anapasidwa mzimu osati mwa muyeso. Kwa aneneri mzimu umaperekedwa mwa muyeso, right? Koma kwa Yesu mzimu sunaperekedwe mwa muyeso yake. Mzimu wa Mulungu ndi wa Yesu zinayi zolumikizana chonchi, right? Kudzera mwa Yesu Kristu umulungu ndi umunthu zinayi zolumikizana, right? And pakupita pa nthawi pa mtanda ndi pamene Atate anazerekanisa okhanina ndi Yesu Kristu. Kodi Yesu analira kuti Mulungu wanga mwandisiyanji. Yesu anasanduka tchimo malo mwa ife, monga kwamba Paulo kwa Korinto, right? Koma iye Yesu ali pasi pa chinthu chimenechi anaphwanya mphamvu ya chinthu. Ifaniro iye anakhalabe okhulupirira mandani mwa Mulungu, anapereka mzimu wake kwa ndani? Kwa Mulungu. Mwana nkhaliye. So tiona nawo kudzera mwa Yesu Kristu tikuona nawo iye anasindikizidwa, right? Ifeso amene talandira mu Yesu Kristu tikusindikiziranso pamodzi ndi iye, tikukhalanso anthu ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu, right? Tawerenga nawo 1 Korinto 2 verse 16. Ndowerengera 1 Korinto 2 verse 16. Verse 16. Pakuti wazizwa ndani mtima wa Ambuye kuti akamulangize iye, koma ife tili nawo mtima wa Khristu. Tuwerengeso 1 Korinto chapter 2 verse 9 mpaka 10.
9 koma monga kulembedwa mmene diso silinazione ndi khutu silinazimva ndi sizinalowa mu mtima mwa munthu se Mulungu anakonzeratu iwo akumkonda iye. 10 koma kwa ife Mulungu anati onetsera izi mwa mzimu pakuti mzimu asanthula zonse zakuya za Mulungu zomwe. Mwaona? So tikumawerenga 1 Korinto 2:9 anthu amanthu akugwiritsa ntchito vesi imene ukamba ngati na zimene mungatikonzesera kumwamba sili kuziziwa, right? Komano nkhani yaikulu si imene yayi akukamba zinatuno zimene diso silinaone, right? Khutu silinamve, zinthu zimene sizinalowe mu mtima wa munthu, right? Zimene Mulungu azikonzeseratu, right? Zichitika nchatu zinthu zimenezi anthu amaona kugwiritsa ntchito vesi imene ngati akukamba zakumwamba koma context isimeneyo kodi vesi kuti yana koma kwa ife Mulungu azionesera kudzera mwa mzimu yake. Mwana amene so kale zimene diso silinaone, zimene anthu samaona, zimene anthu samamva, zinsisi zimene sizinalowe mtima wa munthu Mulungu amazivumbutsa wadani kwa aneneri, right? Komano lerolo chinthu chimene chichi Mulungu akutionetsa mwa ife kudzera mwa mzimu. So manjinena inuyo muli ndi mzimu wa Mulungu, right? Ati pakuti mzimu asanthula zonse zakuya za Mulungu. Manjinena inuyo ngati muli mwana wa Mulungu ndikuzindikira kuti no mzimu wa Mulungu uli mwa inu. Ubale wanu ndi Mulungu ukhala chonchi Mulungu azikuvumbulitsani zinsinsi zake, Mulungu azikuoneserani iye khalidwe lake, Mulungu azionesera yekha kwa inu ndipo akupasani zinthu mwa mzimu wanu. Mulungu akuzindikirisani zonse zimene mukuyenera kuchita, akuzindikirisani zonse zimene iye ali. Mukuona amene pa so apampa pamene tiona tuno chodani chenenje tuno ifeyo tili ndi mzimu wa Mulungu. Brother Petros mwana ndifunsa amene ndifunsa mutapanga anmute ndikufunsa Petros ngamene ndifunsa mutafunsa. Okay, yes, Then you mention another verse. Mati Yohana chapter 9. Oh, okay. Yohana 3:34. Yohana 3:33 and 34. Thanks. Okay, I hope my all right, thanks. All All right, thanks. so to be this, huh? Okay. All right, so nkhani ndenda kuti no chogwirikachi ndi chiti, right? Chimene chinali chopezeka kwa aneneri okha nthawi imeneyo chapezekanso tutu chili kwa ndani, chili kwa ifeyo. Chifukwa nawo kuti no tini mzimu wa mwana wake mojani mitima mwathu. Ndawo tizo zinthu zimene sizinaoneke, zinthu zimene sizinabwere mtima mwathu Mulungu azivumbulitsa kwa ndani mitima mwathu. Okay, tawerenga ni Aroma chapter 8 verse 9, 10 ndi 14. Koma inu simuli thupi ayi akhalabe mu inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu si ali wake wa Khristu. 10 ndipo ngati Khristu akhala mwa inu thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo, koma mzimu uli wa moyo chifukwa cha chilungamo. Pakuti onse amene asogozedwa ndi mzimu wa Mulungu amenewo ali ana a Mulungu. So tionana kuti no ati ife sililinso mu thupi yayi koma ife tili mujani tili mu mzimu. So izi zakukamba kwa anthu, right? Ati ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu, koma ngati munthu alibe mzimu wa Mulungu salinso wake wa ndani wa Khristu. Mwana amene so ngati Khristu ali mwa ife ati tili amoyo ifaya cha chilungamo, right? So anthu onse amene asogozedwa ndi mzimu wa Mulungu amene wali ndani ana ake. So tikamakamba kuti ndife ana a Mulungu tukamba zoti mzimu wa Mulungu uli mkati mwa ife ndi Mulungu ndife anthu otani olumikizana, right? So tikuthaona tuno choonadi chimene Mulungu amafunisisa takhala nacho panopa, right? So tiona tuno panopa kuti Mulungu akakhala ndi anthu ake kudzera mwa mzimu. Kuti Mulungu akafuna akakhala ndi ineyo atumiza mneneri azandiuza ine ngati panopa pamene zimakhalira kumayi kuno kuti no anthu akufuna kuti no
mulungu ayankhule, amapita ku church, a man of God locate me, man of God locate me, ndeti anthu akupemphera kwa mulungu koma akupembedza tuno mulungu awayankhuleyo kuzera machani mwaneneri, right? So panopa tikaona mlaki kuno kumipingo yambiri, right, anthu amakhala ndi aneneri etc, right, anthu ena amafika pa chiponera no ufunika mukhale ndi munthu amene ndi mzimu wachineneri kuti azikumasulira malemba, right? So pakakhala tuno munthu ena akali ndi mzimu wachineneri ndeti munthu ameneyo ndiye khaya amene mulungu wayankhula kwa iyeyo, nonsenu muzifika kwa iyeyo kuti mumvetsetse malemba kuti no mulungu akuyenda mu njira imeneyo. Tawerenga Hebrew 1 verse 1 ndi 2. Verse 1. Kale mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana, koma pakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika wolowa nyumba wa zonse. Mwa iyenso analenga mayiko ndi amwamba omwe. Yes, so mulungu kale amayankhula kusera mwa aneneri m'manenedwe osiyanasiyana. So ina njira yakale komano pakutha pa nthawi manjinena kumapita nthawi, at the end of days chichitika chati mulungu akuyankhula nafe kusera mwa mwana wake. So chifukwa tinoti ni mzimu wa mwana wake mwa ifeyo, mulungu atha kuyankhula ndi ndani? Ndi ifeyo. So ngati ndikufuna ndimve mawu a mulungu, ndikufuna ndikhale ndi mzimu wa mulungu ngati mwa ndani? Mwa ine, right? Ine pano ngati ndikufuna ndimve mawu a mulungu, ndikhale bwada somaso pano mzimu wa mulungu ukhale mwa ineyo. Sikudaliranso kuti ndikamvenso kwa mlauli, sikudaliranso kuti ndikapite kwa mneneri andiuze zimene mulungu akufuna. No, ineyo mulungu akundifuna ineyo, mulungu akufunisisa ineyo. Tiona nawo tuno chilinga cha mulungu sinoti apa aziyankhula kuzera mwa mmodzi azipita kwa anthu. No. So panopa kuzera mwa mwana wake mulungu atiyankhula ife. So mzimu wa mwana wake umene tapatsidwa ifeyo ndi njira imene mulungu atiyankhula ndani? Ndi ifeyo, right? Tapaoneni apa iwo Mose anati chani? Numeri chapter 11 verse 29. Brother Trust mtawerenga Numeri 11 verse 29. Koma Mose anati kwa iye, kodi uchita nsanje nawo chifukwa cha ine? Bwezi anthu onse a Yehova atakhala aneneri, bwezi Yehova atachira mzimu wake. So even Mose anamvesesa chinthuchi. Mose anamvesa tuno cholinga cha mulungu chotuno mulungu akufuna mzimu wake ukhale pa ndani? Pa anthu onse. Koma pa nthawi imeneyi zimangochitika natuno mulungu amasanula mzimu wake pa aneneri kuti akauze masomphenya maloto nzeru yake kuti aneneri akauze ndani? Anthu. Komano kupita mapita nthawi njiraso si imeneyo ayi. Kuti ndikamve kwa mulungu ndikufuna ndipite kwa iye, ndibalenso maso pano mzimu wake ukhale mwa ndani? Mwa ineyo. So mphatso ya uneneri muchipangano chaso pano ikugwira ntchito mwa njira ina. Chifukwa tuno panopa ndili ndi mzimu wa ndani? Wa mwana wake. Taonani pa Galatia 4 verse 6. Haleluya. Verse 6. Ndipo popeza muli ana, mulungu anatumiza mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu, wofuwula Aba, Atate. Yes, so mulungu akutumiza mzimu wa mwana wake kuti ulowe mitima wathu. Pano pato tikufuwula Aba, Atate. Mwanjira ifeyo tulumikizana ndi mulungu, ine ndi mulungu, pebenso munthu naso pakati ipeya. Okay, so iyi ndi njira yabwino imene mulungu akutipasa. Ndiye munthu wonera apo kuti panopa njira ijo tino mulungu afuna ayankhule ndineyo, ndikufunikanso ndikhalenso pansi pa aneneri, ndifunanso ndikhalenso pansi pa ena ake amene ali mzimu wachineneri kuti ndikamvese mawu a mulungu. Ndikufunika mzimu wachineneri kuti iye kuti munthu amene ali ndi mzimu wachineneri anenera chani pa nkhani, kodi zikufunika zikhale choncho. Tiwerengani Mateyu 11 verse 13, Luka 16:16. Verse 13. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane. Ndi aneneri analipo kufikira pa Yohane. Kuyambira pamenepo ulalikidwa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu, ndipo munthu aliyense akangamira kulowamo. Muchipangano chakale chilamulo ndi aneneri ndi zimene zimalalikira, right? Mulungu
anazinambaseka kuzera mu chilamulo, tikaona muzinsembe kuzera mu kachisi etc ndi aneneri Mulungu amasanula Mzimu wake pa iwo. Koma kufikira pa Yohane chichitika njani? Kuyamba pamenepo chitwalira ndi uthenga cha wabwino wa ufumu. Yesu anakambira ufumu wa Mulungu sudzani maonekedwe, koma ufumu wa Mulungu kale mwandani mwa inuyo. Luka chapter 17 verse 20-21, right? So ufumu wa Mulungu uli kale mwandani mwa inuyo. Mwanjinena chimene chikulalikira panopa si chilamulo, si aneneri, right? Chikulalikira panopa ndi ufumu wa Mulungu. Tikufunira tauza tunatino ali ndi ufumu wa Mulungu kati mwawo, ali ndi kuthekera kuti athaulumizana ndi Mulungu pa iwo okha, right? Kuzera mwandani mwa Yesu Khristu. So ichi chimene chili chosiyana kwambiri. Chilamulo ndi aneneri chinalipo kufika pandani pa Yohane, koma kuchoka pa Yohane kufika kuku sililinso pansi pa chilamuloso ndi aneneri, no. Sitikuyang'ananso kukachisi kuti zikuti bwanji, ayi. Sitikuyang'ananso kwa aneneri kuti akuti bwanji, no. Tikuyang'ana pa ufumu wa Mulungu, tikuyang'ana pa Khristu Yesu amene akuti ayankhulitsa ifeyo kuzera mwayani mwa Mzimu wake. Okay, so tikupitiriza papa. So tikaona bwinobwino tikuona tuno tikuyenda ma step. Mulungu anali pakati pathu. Exodus 25 verse 8 kachisi, right? Kuona Mulungu ali nafe kuzera mwa Yesu Khristu amene anabada mu Bethlehem, right? Kumano kuzera pa Pentecost Akolose 1 verse 27 Khristu ali mwandani ali mwa ife. So tiona ma step mu kubwezeresa. So tikaona bwinobwino chilamulo chinaonjezeredwa, right? Tikaona ma step amene Mulungu ayankhula ndi munthu, chilamulo chinaonjezeredwa. Tikuona apopo Agalatia 3:15, right? Agalatia 3:15 alino chilamulo chinaperekedwa. Chinaperekedwa chifukwa cha tchimo. Yeah, so chilamulo chinaperekedwa chifukwa cha tchimo, Agalatia 3 verse 15. Okay? Agalatia 3 verse 19, sorry. So Agalatia 3 verse 19 akuliza ifedo chilamulo chinaperekedwa chifukwa cha tchimo. So tikaona sankhya ya system yonse ya chilamulo inaperekedwa after tchimo, right? Kuti ikamuonesere munthu njira paja sali mauli yake njira ya Ambuye ili mujani ili mukachisi. Komano tikaona Yesu adabwera pakati pathu ananali yani lemba ninunso la muchilamulo silichoka kufikira zonse zitani zikwaniritsidwe. Mwanjirena zikangoti zakwaniritsidwa ndizo zitani zikuchoka, right? So Ronaldo kwaniritsidwa kwa chilamulo kunali kuti no Yesu akhala kachisi ndani wa Mulungu, right? That system message imene Mulungu amati munimangire kachisi ndikhale pano pakati pathu. System imene ikuchosedwa chifukwa yoti yani Yesu ndiye kachisi ndani wa Mulungu, right? Pakali panopa sitikuyang'ananso ku system ya chilamulo yakachisi ya ku Yerusalemu, koma tikutaona tuno Mzimu wa Mulungu ukupereka ndani kwa ifeyo. Yesu Khristu akuwira kumwamba Efeso 4:10 kuti akadzale zinthu zonse, right? So tikaonanso kachitatu chambirira aneneri ndi ansembe analipo mu nthawi imene amachitira umboni ndi zayani za kachisi ndi chilamulo, right? Komano Yesu akubwera kuzaonetsa tuno Mulungu akhale pachani pakati pa ife. Hebrew 2 verse 7-9 Yesu akubwera osati monga mwamuonekera angelo mwana wa mbewu ya ndani ya Abraham. Mulungu ali nafe, koma panopa Akolose 2 verse 16 ife tikukhala ndi malingaliro ndani, tikukhala ndi mtima wa ndani wa Mulungu. 1 Corinthians 2 verse 16 mwanjina maganizo athu akutha kuumbidwa kuti akayanjane ndi moyo umene uli kale mwa ndani mwa ife. So tikutaona tuno tayenda ndithu ma step mu plan ya jana ya chiyanjano pakati pa ife ndi ndani ndi Mulungu. Alright, so tikaona zimene zizi funso litakhapo lero kunena kuti tikamaona ku Efeso toyerenga verse ya ku Efeso pamene amanati Mulungu anapereka ena akhale aneneri, ena akhale maapostolo, ena akhale aziphunzitsi, ena akhale ngati azibusa, ena akhale maevangeli. Kodi lero mphatso ya uneneri ingagwire ntchito yanji, right? Ndithakuza naona kuti mphatso ya uneneri ikugwira ntchito ina koma osati ngati imene imakhalira kale. Panopa tikaona aneneri amasiku ano amipingo yosiyanasiyana imakhala ngati chidino iweyo kungosusana ndi zimene Mulungu zimene nene wanena iweyo basi uli panji. Munthu amakambirana na Bible chonchi akulu taonani Bible kuziyani Bible ayi abusangana na chonchi
basi munthu amene sakufuna saga amene chilichonse iyeyo akangoti ndiri basi wathana nayo chifukwa chani ukususana ndi zimene abusa akananena chifukwa kuti azibusawo ali ndi mzimu wachinenero, right? Ena ndithu analemba ndithu mabuku, right? And aneneri alemba mabuku iwe ungosusana zimene zili bukumo iweyo basi uli panja akutulusa panja safuna sakambale nayo, right? So kodi panopa mzimu wachinenero ukugwira ntchito monga yotani, right? Now ndimafuna kuwuzani chonchi kunena kuti no zimene Mulungu avumbulusa kale mu mawu ake tsopano, right? Zimene Mulungu avumbulusa kale mu mawu ake tiona nayo kuti no munthu akakhala nayo kuti sakuzichita zinthuzo, right? Especially nkhani ya chipulumutso Mulungu akugwiritsa ntchito mphatso ya uneneri kuti akabwezeretse anthu mu njira ya chipulumutso. Ndikuonesani kuti no even atumwi Yesu Khristu analaphwisa kambirimbiri zoyenera kuchita, koma iwo akapeza ati akupambuka ndikachita ntchito ina ngati for example kuyambira nthawi ya Pentecost mpaka kufika nthawi ophunzira a Yesu atumwi aja, right? Samapita kwa anthu achikunja koma Yesu anatawuza kanena makosana muzakhala mboni ya ine mu Yerusalemu, mu Yudeya ndi ku Samariya ndi konse mwanjinena angakhale kwa ndani kwa mitundu, right? Koma amapita kwa mitundu ayi ndiye Yesu anapasa anthu amasomphenya kwakumbukitsa chimene chichi mwaona nkhanija. So masomphenya akubwera kuti awabwezeretse pa chinthu chimene Yesu anachifotokoza kale, mwaona nkhanija. So masomphenya akubwera pano tikaona panopa masomphenya akugwira ntchito imodzi muchipangano chatsopano akubwera kuti akhazikitse zinthu zoti zavumbulutsidwa kale mwandani mwa Yesu Khristu, abwezeretse anthu pa chikhulupiriro chenicheni. Ndi masomphenya akugwira ntchito imeneyo kale. Masomphenya akugwira ntchito yoti chani iwe ufuna ukhale ndi Mulungu, ufuna umvetse Mulungu kuti chani ndi upita kwa mlauli, upita kwa mneneri. Koma panopa ayi sichoncho ngati ufuna umve kwa Mulungu, ngati ufuna umudziwe Mulungu iweyo utani ulumikizane naye kudzera mwa mzimu wake. Komano mawu a Mulungu amveka, iweyo wapanga Bible study yamveka, komano mwanjira ina sikuzichita zinthuzo. So ngati pauchitika ulosi ukungobwezeretsa ku Bible study mwaona nkhanija. So tawerenga Machitidwe chapter 11 verse 2, 3, 4, 5 ati yani ndipo Petro akundulidwa anasusana naye nanena kuti munalowa kwa anthu osadulidwa ndi kudya nawo. Koma Petro anayamba kuwafotokozera chilongosolere nanena, ndinali ine mudzi wa Yopa ndi kupemphera, ndipo kukomoka ndinaona masomphenya chotengera chili kutsika ngati chinsalu chogwiridwa pa ngodya zake zinayi ndi kutsika mba ndipo pali ine. Yeah, so chuchitika nchani? Chuchitika nchinena kuti no ana a Israel, right? Pa nthawi amakhulupirira kuti sizabwino kuti anthu akalowe kwa anthu opanda mdulidwe. So chuchitika nchani? Mzimu wabwera pa anthu komana atumiwa sakupita kwa anthu acha mdulidwe. So Petro aonesera masomphenya kuti akulu musayirani munthu alese wodesera, right? Mzomwe masomphenya mathandauza. So iwo wapita kwa kunena asamalalika kunena sabatizidwa, right? Atumwi ena aja nono akulu inu mapita kwa anthu osadulidwa chifukwa chani? Ndi pamene akuwaonesera chani masomphenya. Koma funso langa nali kodi Yesu sanauze kale kuti muzakhala mboni yanga ku Yerusalemu, Yudeya? Anauza kale, koma anthu amachichita chinthu chi no samachichita. Nikona Yesu anawapasa anthu amasomphenya chifukwa anthu anali kuti akhazikika muchilamulo, right? Nditha kuwamvetsesa ine ife anena kuti no kwambira nthawi imene anabadwa kufika nthawi imene Yesu atauka kupita kumwamba anthu anali kupanga zinsembe zija zilamulo za chilamulo china icho sanali kupanga. So Yesu apita kumwamba ngakhale Yesu afotokozera kuti muzakhala mboni yanga kwa anthu a mitundu ndi ena onse, chinthu ichi sichinalowe m'mutu mwawo. Chifukwa chani? Anali moyo wawo wonse akupanga chinthu motere
mukuona. So pa nthawi iyi Yesu Khristu akuwapasanso masomphenya kuti makosana utumiki wanu usankhala kwa Ayuda koma upitenso kwa ndani? Kwa amitundu. Mukuona ntchito ya masomphenya panopa kukhazikitsa zinthu zimene zilipo kale, kuwalimbikitsa anthu muchani? Muchikhulupiriro. So ntchito ya masomphenya mu chipangano chatsopano ndikulimbikitsa chikhulupiriro cha anthu pa mawu a Mulungu, osalusana ndi mawu a Mulungu, nono molimbikitsa anthu. Mwanjira ina adakakhale atumwi awawa akuchita kale ntchito imene Yesu anawuza. Masomphenya pa Machitidwe chapter 10 sadakaperekedwa, adakhala apita kale kwa amitundu sadakaperekedwa masomphenya, koma masomphenya abwera chifukwa anthu asakuchita ntchito imene Mulungu anawapasozera mwa Yesu Khristu, angupita kwa Ayuda okhaokha. Mwana nkhanicha Machitidwe 11 verse 15 to 18 akuti chani? Ndipo mmene ndinayamba kulankhula, Mzimu Woyera anawagwera monga anatero ndi ife poyamba paja. Ndipo ndinakumbuka mawu a Ambuye kuti ananena, Yohanetu anabatiza ndi madzi, koma inu muzabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Ngati tsono Mulungu anawapatsa iwo mphatso yomweyi yonga ya kwa ife, pamene tinakhulupirira Ambuye Yesu Khristu, ndine yani kuti ndingathe kuletsa Mulungu? Ndipo pamene anamva izi anakhala do, nalemekeza Mulungu ndi kunena, Petro Mulungu anampasa kwa amitundunso kutembenukira mtima kumoyo. Yeah, so tuona na kuti choonadi chimene masomphenya anawapasa anthu aja, right? Ndi choonadi chimene anawakamba, anawawuza kale, koma anthu aja anachichita no. So masomphenya mu chipangano chatsopano sakugwira ntchito yotino akamuwuze munthu chimene akufunika, ngati imene zimakhala ku chipangano chakale kuti ufuna umuziwe Mulungu ukamfunsa mneneri, right? Masomphenya akugwira ntchito imodzi mu chipangano chatsopano, kwasendera anthu kuchoonadi chimene Mulungu wauza kale. Of course panayi aneneri anafotokoza za njala imene akabwera ku Yerusalemu ndi anthu anakonzeseratu chuma kuti athandize, right? So no chimene Yesu anawuza kale ndi ichi. Machitidwe a Atumwi chapter 1 verse 6 to 8 muone chimene Yesu anawuza. Chifukwa sanachite, Yesu anapereka masomphenya. Towerengana kuti bwana. Pamenepo iwowa atasonkhana pamodzi anafunsa iye nanena, Ambuye, kodi nthawi ino mubwezera ufumu kwa Israeli? Koma anati kwa iwo, sikuli kwa inu kudziwa nthawi kapena nyengo zimene Atate anaziyika mu ulamuliro wake wa Iye yekha. Komatu muzalandira mphamvu Mzimu Woyera atadza pa inu, ndipo muzakhala mboni zanga Yerusalemu ndi Yudeya lonse ndi Samariya ndi kufikira malekezero ake a dziko. Yeah, so apa tikuona anthu ati atasonkhana pamodzi. Yesu anawuza kuti makosani nkhani si za ufumu wa Israeli. Mukuona chimene ayo amalingalira za ufumu wa Israeli. Yesu anawuza kale kamimbi makosana ufumu wa Mulungu ulingali mbewu, ufumu wa Mulungu ulingali yani. Anawuza kamimbi koma iwo chomwe amaganiza ndi yani cha Israeli basi. Toza no makosani mukhala zibwera akadza pa inu, mukhala mboni zanga kuti ku Yerusalemu, ku Yudeya, kuseku kwa Ayuda, right? Koma akuti ndi Msamariya, Asamariya si Ayuda yayi, kufikira kumalekezero a dziko kumachenena kwa mitundu. So uthenga mafunika kwa Pentekoste, koma chifukwa anthu asakuchita ntchito imene Mulungu awapasa, Mulungu apereka masomphenya kwa Petro kuti anthuwa akabwerere pa mission imene Yesu anawuza kale. So tikuna mphatso ya uneneri mu nthawi ya mpingo utangwamba umene unayo tino ukakhazikitsa anthu pa course kapena pa njira ya uthenga wabwino. Mukuona? So kusiyana kwa mphatso ya uneneri chipangano chakale ndi chatsopano ndimene Paulonso muone Paulo analakwitsanso zinthu zina mpaka Mulungu anapereka mphatso ya uneneri, koma Paulo sanamverebe, right? Tawerengani Machitidwe 19 verse 21 atiyana. Trust
ulipo utawerenga machitidwe 19 verse 21. Machitidwe 19 verse 1 verse 21. Ndipo zitatha izi Paulo anatsimikiza mu mzimu wace atapita pa Makedoniya ndi Akaya kunka ku Yerusalemu kuti nditamuka komweko ndiyenera kuonanso ku Roma. Yeah, so Paulo akusimikizika mu mzimu wake, so akuzitsimikiza zinthu zimkalekale mwa moyo wake. So Paulo akufunisisa atapita kuti ku Yerusalemu. So muwerenga makalata ake Paulo anafunisisa utapita kuti ku Yerusalemu, koma Mulungu samafuna Paulo apite ku Yerusalemu. Mulungu anali ndi cholinga, right? Ndi muone zimene zikuchitika. Taonani pa Machitidwe chapter 20 verse 22 23. Ariya then ziwerengani brother Trust, mthu amawerenga. Trust tawangani mute, I think yeah t Verse 20 verse 22. Ndipo taonani ndipita ku Yerusalemu omangidwa mu mzimu, osadziwa zimene zidzandigwera ine kumeneko. Koma kuti Mzimu Woyera anandichitira umboni m'midzi yonse ndi kunena kuti msinga ndi zisautso zindilindira. Yeah, so Paulo anali ndi umboni wochokera wa Mzimu wa Mulungu kuma midzi yonse imene amayenda, akuti amasimikizira napo mukapita ku Yerusalemu mukatani mukamangidwako unyolo kumeneko, right? Koma iye arakusimikizabe kuti atani apite. Mwana amene ndi muone chitika nchani. Terengani Machitidwe 21 verse 14. Machitidwe 21 verse 4. Ndipo mmene tinapeza ophunzira tinakhalako masiku 7 ndipo iwowa ananena ndi Paulo mwa mzimu kuti asakwere ku Yerusalemu. Yeah, so ophunzira akunena mwachani mwa mzimu. Mwachena ophunzira mzimu awuzira makosana Paulo asapite kuti ku Yerusalemu. Mwayona nkhanija. So awa ndokhulupirira akulandira chisimikizo nkalekale mwa moyo wawo kuti no Paulo usapite kuti ku Yerusalemu. Mukuona ndiye muone mpaka zinafika poti no kuli nakamati Agabo anali mneneri, right? So Paulo wasusudakali ni mzimu asapite. Ophunzira akumususa Paulo asapite. Muona nkhanija mpaka Paulo sakusintha yaya. Paulo afuna apite kuti ku Yerusalemu, right? Agabo amene ali mneneri akumuwuza Paulo usapite kumeneko. Mukuona, so chichitika nchani? Tawerengani Machitidwe 21 verse 10 mpaka 12. Machitidwe 21 verse yake ya 10 akuti ndipo pokhalapo masiku ambiri anatsika ku Yudeya mneneri dzina lace Agabo, ndipo anadza kwa ife natenga lamba la Paulo nadzimanga yekha m'manja ndi mapazi, nati atero Mzimu Woyera, munthu mwini lamba ili adzammanga kotero Ayuda mu Yerusalemu adzamupereka m'manja a mitundu. Koma pamene tinamva izi tinamdandaulira ife ndiyo akomweko asakwere iye kunka ku Yerusalemu. Mpaka Mulungu akumpasa Agabo ulosi kuti tamuuze Paulo, right? Koma Paulo anamva chimenechi, ayi Paulo sanamve. So tikuthaona tino mzimu wa Mulungu ukutha kuwawuzira ophunzirawa. Mzimu wa Mulungu ukumuuza mneneri Agabo. Mukuona, so mzimu wa Mulungu pamene unamususa ndani Paulo anamva, ayi Mzimu Woyera unawuzira okhulupirira. Paulo anamva, ayi kenako mzimu wa Mulungu ugwiritsa ntchito ndani Agabo kuti amuuze Paulo usapite uko. Mukuona nkhaneje. So tikutha kuphunzira kuti chani chomwecho chimene mzimu wa Mulungu ukumuuza Agabo, chomwecho mzimu wa Mulungu unamulamuza kale ndani Paulo. Mzimu unawuza kanyani ophunzira ake. Mukuona nkhaneje. So mmene aneneri akugwiritsa ntchito mu pangano chatsopano, mzimu wa chineneri ukugwiritsa ntchito chomwe chatsopano ndi chakale nzosiyana. Mu pangano chakale Mulungu amayankhula kudzera mwa mneneri mmodzi yekha kwa aliyense. Kumana wa pano mzimu Woyera uli mwa Paulo, uli mwa ophunzira, ulinso mwa mneneri. Uthenga ukhala utani ofanana, koma uthenga ndi umodzi. Paulo asapite kuti asapite
ku Yerusalemu, right? Kumane chinthu chipodi Paulo amafunika chipfe kwa neneri. Ayi, Paulo amafunika angomva chimene Mzimu Woyera amususa mkati mwa moyo wake. Amafunika angomvera bero. Ngati sanamvera bero, amafunika amvere pamene ophunzira amuuza. Kumane Mulungu akuwerenga step ina wamuuza neneri. Kuti Paulo azoti chimene apangani, Yesu sana ndi chimene Mulungu akutani akufuna. Of course ndikuzo amene zinakhalira sitiwerenga mavesiwa. Kumane tiona nawo tino, okay, mwina tiwerenge, right? James ku Yerusalemu anali ndithu akukakamiza anthu kuti azisunga yani chilamulo. Yesu afa kale koma iye akuti no chilamulo chili in force. Zomwe kazi nsembe sizija Ayuda amapangabe angakhale Yesu atakwera kale, right? Tikaona zimene pa Acts 15 anazara nkhani yandulidwe anthu achikunja asadulidwe, koma ifeyo tili ndi Mose lowerengedwa la Sabata yense mu sinagoge. Mwanjira naona ngati mastandard awiri. Ayuda azisunga chilamulo cha Mose koma amitundu asasunge chilamulo cha Mose. So kuyirinso mwana Ayuda yonchi amene anakhulupirira Yesu koma akusunga chani chilamulo cha Mose. So Paulo amatengera ngati munthu amene akuwukira zimenezi. So James arangofika anamuzala akulu tamvanizi terengani Machitidwe 21 verse 17 mpaka na 20 muone chifukwa chani zimene anaganiza Paulo kuti asapiteko. Machitidwe 21 verse 17 nduveka ti ndipo pofika ife ku Yerusalemu abale anatilandira mokondwera, ndipo mmawa mwache Paulo analowa nafe kwa Yakobo ndi akulu onse anali pomwepo, ndipo atawalankhula iwo anafotokozera chimodzimodzi zimene Mulungu anachita kwa mitundu mwa utumiki wake. Ndipo pamene anazimva analemekeza Mulungu nati kwa iye, uwona m'bale kuti ambirimbiri mwa Ayuda akhulupirira, ndipo ali nacho changu onsewa chapachilamulo. Right? So Paulo akuyankhulana ndi Yakobo, right? Akuti amwene tamvani anthu osauka ali ndi changu pachani pachilamulo, right? So ngati zititero uone Ayuda ambiri akukhulupirira koma Ayuda ambiri akusunga yani chilamulo, right? So amafuna kuti Paulo azionesereka kwa Ayuda kuti Paulo nayenso ndi Muyuda. Pamene Paulo uthenga wake Mulungu ampasa kale uthenga chilamulo ndi aneneri ndifika nthawi Yohane kuyambira nthawi anapita uko nkhani yaikulu ndi chani ndi ufumu wa Mulungu umene ufuna ulalikidwe. Koma Paulo chuchitika nchani Paulo akupeza tuno akukopeka ndi Yakobo uchi kuti akazondesereka kuti amasunga lamulo kuti Paulo anafera zimene zifaya kuti Paulo anati kwa Ayuda nakhanga ta Ayuda kwa mitundu nakhanga chani kwa mitundu. So koma Mulungu zimene zisamafuna zichitike nkona amamulesa Paulo apita umeko, right? So Paulo anakhala kuona iye anafuna kukhala ta Ayuda popereka even nsembe angakhale satatani atakwera kale, mukuona. So muone zimene Yakobo anamuuza Paulo kuti achite. Tawerenga pamene pa Machitidwe chapter. So Paulo anauza ndani Yakobo anamuuza Paulo akulu tatengana ndi makosa nawa azipasa kukhala kuti akhala ndi vow, right? Vow ija ikamata umafunika upereke nsembe. So Paulo pa nthawi masiku 7 atatha Ayuda ena anamuzindikira akulu uja nduya amalalika za kunga msina machikhulupiriro amalalika za ndudai chani ndi akanamuukira. Paulo sanapereke nsembe komano anagwida ndi kumangira isanafike nthawi ya nsembe. Ndi makhulupiriro nino Mulungu amene anapangisa nino Paulo amangidwe ife zidakhala zoyipa kwambiri muganize mtumiki wa chilungamo kulonga msina machikhulupiriro mpaka kufikira popereka yani nsembe. Koma Paulo zimene zimapanga ife nino kwa Ayuda amafunga kufika kwa Ayuda kwa mitundu amafunga kufika kwa mitundu. So afuna apange zimene zola Ayuda amulandire kenako yawo alalikire uthenga, mukuona. Komano zimene sina injili ya Mulungu yayi. Machitidwe 21 verse 21-23 ati yani Ndipo anamva za iwe kuti uphunzitsa Ayuda onse akwa mitundu apatukane naye Mose, ndi kuti asadule ana awo kapena asayende monga mwa miyambo. Nchiyani tsono adzamva ndithu kuti wafika, chifukwa chake uchite ichi tikuwuza iwe. Tili nawo amuna anayi amene anawinda. So akumuuza akulu pali makosa anayi amene atani awinda, muona amenepe ndi akumuuza iweyo ukhale pakati pa ndani pa iwowa, mukuona amene ukhalire
So chimene Yakobo akulimbikitsa kwambiri ndi chilamulo cha ndani? Cha Mose, zimene nthawi yake inadusa kale, koma Yakobo amulimbikitsa Mose achite chinthu chimenechi chimene Mulungu samafunisa Paulo apezeke kufa chimene chichi. Mwaona? So Machitidwe a Atumwi chapter 21 verse 24-25 zinasatira nzoti chani? Machitidwe 21 verse 24-25 atiya amenewa uwatenge nudziyeretse nawo pamodzi nuwalipirire kuti amete mutu, ndipo adzadziwa onse kuti zomveka za iwe nzachabe, koma kuti iwe wekhanso uyenda molunjika nusunga chilamulo. Koma kunena za mitundu adakhulupirirawo, nalembera ndi kulamulira kuti asale zoperekedwa kwa mafano ndi mwazi ndi zopotola ndi dama. Mwaona? So Yakobo akuti akulu anthu afunika zoti iwe mumasunga siyani malamulo, lamulo aleketi lamulo la Mose, koma kwa mitundu samafunika asunge lamulo la Mose, koma ana amafunika ngo azipatulokha kwa mafano ndi mwazi komanso zopotola ndi dama, which zabwinobwino. Tikamaona nkhani ya dama ni nkhani ndi yabwinobwino. Zopotola tikaona Genesis chapter 9 verse 1-3 Mulungu analetsa osadya nyama ndi mwazi. Umeona? So amitundu samafunika zikhala pasi pa chilamulo. Umeona? Komano Paulo akumuzati inu mufuna kukhale pasi ya mufana Myuda. Komano pa nthawi chimene Mulungu amafuna ndi chani? Mulungu amafuna anthu osakhale pasi pa chani? Pa uthenga wa ufumu wa Mulungu, osalinso pasi pa chilamulo. Mukuona? So Mulungu anamuletsa Paulo kuti asapite kuchifukwa Mulungu amadziwa chimene chichi kuti Paulo akagonjera kwa Yakobo. Agonjera chifukwa chani? Chifukwa Yakobo anakhala ngati ndi influence pa Khristu ambiri amene anasatanso njira ya Chiyuda, right? So kuti Paulo apeze njira mufunika achite mongati yabe achitira kenako alalikire. Muona nkhanichi. So pa nthawi itafika Paulo anamangidwa ndipo zinachitira ubwino, otherwise Paulo adakapereka nsembe nazo. Okay? Machitidwe chapter 21 verse 27-32 tawerengani. Machitidwe 21 verse 27. Ndipo pamene masiku asanu ndi awiri anati amalizidwe, Ayuda aku Asiya pomona iye mkachisi anautsa khamu lonse la anthu namugwira. Nafuwula amuna a Israeli, tithandizeni, ameneyo ndi munthu uja anaphunzitsa onse posepo ponenera anthu ndi chilamulo ndi malo ano. Ndiponso anatenga Helene nalowa nawo mkachisi nadetsa malo ano oyera. Ndipo mmene anafuna kumupha iye, wina anamuwuza kapitawo wamkulu wa gululo kuti mu Yerusalemu onse muli piringupiringu. Ndipo posachedwa iye anatenga asilikali ndake mtuliyo nathamanga nawatsikira, ndipo iwowa pakumuona kapitawo wamkulu ndi asilikali analeka kumpanda Paulo. Tikuona nawo kuti no anthu aja anatenga Paulo kuti amuphe basi, kuti akulu atona anakulesa nthambitundu kuti ukachisi, right? So Ayuda ena alamuzindikira ifati paja Ayuda amamusaka kwambiri, akapita kwa Galatiya, right? Akapita ku malo ena ndi ena, akapita kwa Efeso. Ayuda amakhala kumusaka kuti akulu akupotoloza anthu, right? So Paulo sanafika kupereka nsembe ifati anamugwira anthu kuti amumenye. Komano akapita ataona ndata akulu izukhaba anamutenga notani ndikumanga. Ndi nthawi imene mpaka Paulo anamangidwa anafika ku Roma ngati wandende osati ngati mfulu iyayi. Komano chinayi cholinga cha Mulungu kuti Paulo akafike ku Aroma mfulu akali uthenga mwa ufulu, koma anafikako ngati wajani ngati wa ndende, right? So izi zinakhala tero. Now timafuna kuti no tione kuti no mphaso ya uneneri, tikaona mmene mphaso ya uneneri yayenda motani. Nthawi zambiri mphaso ya uneneri akayipereka mu chipangano chatsopano inayo kuti no Mulungu akufuna asendere anthu chifupi ndi uthenga wabwino. Ophunzira afunika alalikire kwa mitundu, koma akulalikira ayi Mulungu akutani akwapasa masomphenya azindikire cholakwa chawo. Paulo akufunika azilalika uthenga wabwino wa ufumu, koma akapita ku Yerusalemu akapeza kuti akubwereranso mu chilamulo cholinga kuti akawine Ayudawo, Mulungu akumulesa kuti asapiteko. Koma Mulungu akumulesa Paulo monjira akuyisa ntchito neneri. No. Mulungu akumuyankhula ndani Paulo mwini. 1. Paulo atakana kumvera, Mulungu akuyisa ntchito
ophunzira zichatimana no panopa Mulungu atha kuyankhula inuyo anayankhula ophunzira mulese Paulo. Paulo asanamve pamene Mulungu agwiritsa ntchito mzimu wachineneri kudzera mwa Agabu. Mwaona ma step right? Tikaona ophunzira aja mene amakana kupita kwa amitundu, Mulungu anagwiritsa ntchito ndani? Anagwiritsa ntchito Yesu. Yesu anawuza ophunzira mukhala mboni zanga Yesu Yudeya kwa Samariya ndi kunja konse. Ophunzira anamvera no ndiye Mulungu akuti akumpasa Petro masomphenya. So tikuona tuno muchipangano chatsopano Mulungu akuyankhula anthu ake kudzera mwa Mulungu. Koma anthu aja ngati atapatuke pa mwa Mulungu, Mulungu akuti Mulungu akuwapasa masomphenya kuti anthu aja akabwerere pachani pa mawu a Mulungu. Apo ndimene tikusiyana tikamaka za mzimu wachineneri chipangano chakale ndi pano, right? Terengana Efeso chapter 4 verse 10 mpaka na 14. Verse 10. Iye otsikayo ndiye yemweyo anakwera popitirira miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Ndipo iye anapatsa ena akhala atumwi ndi ena aneneri ndi ena alaliki ndi ena abusa ndi ena aphunzitsi, kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki, kumangirira thupi la Khristu, kufikira ife tonse tikafikira ku umodzi wa chikhulupiriro ndi chizindikiritso cha Mwana wa Mulungu, kwa munthu wangwiro ku muyeso wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu, kuti tisakhalenso makanda ogwedezeka natengeka ndi mphepo yonse yachiphunzitso ndi tsenga la anthu, ndi kuchenjerera kukatsata chinyengo cha kusocheretsa. Okay, so tikuona apo kuti chani tikupeza wanena kuti Yesu amene anakwera kuti akadzaze zinthu zonse. Mwanjira Yesu Khristu atakwera kumwamba anakasana ndi mzimu wa Mulungu, ndi Yesu akupezeka penali bose ndi atha kudzaza yani zinthu zonse, right? Now Yesu akupereka ena kuti akhale yani atumwi. Mwana amenepa Yesu akupereka ena kuti akhale yani atumwi. 2 akupereka ena kuti akhale aneneri. 3 ena akhale alaliki. 4 ena akhale abusa. 5 ena akhale aphunzitsi. Mwana so atumwi ndi anthu amene amalowa m'madera amene kulibe kutheka chanatino ali ngati ma missionary, right? Mphatso ya uneneri ndiyoti chani? Tikaona mphatso ya uneneri akuyika ngati utumwi akutchula ngati number 1. Mphatso ya uneneri ikukhala ngati number 2. Ena akhale alaliki azilalika uthenga, ena akhale ngati abusa awete nkhosa, ena akhale ngati aphunzitsi pakati pa anthu a Mulungu. Ati ntchito ya zinthu sizindi yani, muone mphatso ya sizindi yani. Kuchipangano chakale mphatso ya uneneri ndiyoti yani anthu afuna amve kwa Mulungu azulira yekha bwanji. Ati Mulungu sapanga chinthu kupatula atavumbulitsa chinsinsi kwa ndani? Kwa aneneri, right? Koma ndi chipangano chatsopano atuno zimene munthu sanamve, zimene khulu sinaone, zimene sizinaone mtima munthu, Mulungu ativumbulitsira ife kudzera mwa mzimu wake. Muona amene. So mzimu wa Mulungu kugwiritsa ntchito mphatso ya uneneri ndi chipangano chatsopano ukugwira ntchito mwapadera. Chifukwa chani? Chifukwa zonsezi mphatso 5 zimezi: uneneri, utumwi, ulosi, ubusa ndi uphunzitsi, zonse zikugwira ntchito imodzi. Akuti akamangirire thupi la ndani? La Yesu Khristu, right? Kufikira tonse titafika pa umodzi wa chikhulupiriro. So mphatso ya uneneri panopa ndi mphatso zinazi ndi nkhani yake ndoti ndikabwere pa umodzi wa chikhulupiriro, right? Ndi wachidziwitso cha ndani? Cha Mwana wa Mulungu. Mwanjira zonse zamangirika pa Mwana wa Mulungu. Tikufika tikakhale ndi kufika pa chidzalo cha Mwana wa Mulungu kwa munthu wangwiro, right? Kumuyezo wa msinkhu wa chidzalo cha ndani? Cha Khristu Yesu. Nkona manena kuti kuchipangano chatsopano mphatso ya uneneri ngati ikupezeka pakati pathu ndikufuna nena kuti mzimu woyera wapatsidwa kwa ife, right? Kuti tikathe kulumikizana ndi Mulungu, right? Komano mungangati atumwi zinakhalira Mulungu achivumbulutsa chinthu chili clear koma anthu achisaya kuchichita. Mulungu agwiritsa ntchito anthu ena mususe pawo mpaka wafika waneneri, koma uthenga ndoti ndi umodzi, right? So nkhani ya mphatso ya uneneri ni nkhani yomweyo ya uphunzitsi, ni nkhani yomweyo ya ulaliki, ni nkhani yomweyo ya utumwi, kuti anthu onse aja akakhale pa chidzalo chachani? Cha kumvetsetsa kwa Mwana wa Mulungu. Mwana nkhani ija, right? Titha kuona kuti nkhani yaikulu ndi imeneyo. So funso litha kukhala lero kuti
kodi tikufunika mneneri lero, right? Tiona nawo kuti no kufunika kwa mphatso ya uneneri si chimodzimodzi ngamene makhala kuchipangano chakale. Ife panopa ndife akayesa achani a Mulungu, ndife malo okhalako ndani Mulungu. Manjinena mzimu wake wa Mulungu wapangisa thupi langa likhale nyumba yake, ndipo chifuniro chake ngati ndili chiyanyane ndi Mulungu chivumbitsidwa kwa ndani? Kwa ineyo. Mwana nkhanicha. So angakhale mafunso ayena kuti ndingakwatire ndani, ndifuna kugwira ntchito yanji, ntchito yanga pa dziko lapansi ndi yani, zonsezi zivumbitsidwa kwa ife ngati ife tili mchiyanyane ndi yani ndi Mulungu kudzera mwa mzimu wake. Sitifunika sitikafunsenso kwa alawuli ayi, right? Tawerengani 102 verse 20-27. 102 verse 20-27 ali bwanji? Ndipo inu muti nako kudzoza kochokera kwa Woyerayo, ndipo mudziwa zonse. Ndipo inu kudzoza kumene munalandira kuchokera kwa Iye kukhala mwa inu, ndipo simusowa kuti wina akuphunzitseni. Koma monga kudzoza kwace kukuphunzitsani za zinthu zonse, ndipo kuli koona sikuli bodza ayi. Ndipo monga kudaphunzitsa inu, mukhale mwa Iye. Yes, so apa tikuona tuno inu muli nako kudzoza kuchokera kwa Woyerayo, right? Ndipo mudziwa zonse. Kodi inuyo mukuziwadi zonse? Pajana nawe yani mzimu woyera amene ntakutumizireni uzakuphunzitsani yani zinthu zonse zimene diso sinaone kuti sinave sizilalo mtima wa munthu, Mulungu atizivumbitsa kati mwa. Kodi inuyo mukuziwa zonse, right? Sakuthandiza zati mukuziwa maphunziro onse ndi zanonono. Nkhani ikunena ndina tuno inuyo ngati muli mwana Mulungu simukasowa chidziwitso chake cha ndani cha Mulungu, right? Ndiye muona apa pakuti no kudzoza kumene mulandira kuchokera kwa Iye kukhala mwa inu, ndipo simusowa wina akuphunzitseni, simufika posowa kuti wina adani akuphunzitseni. Ineyo zinthu zambiri zimene ndimaziphunzitsa panopa mapezana kuti no tikamapanga study Bible, even ma presenters ena amapanga study panopa apezana akuphunzitsa zinthu zambiri zoti no ichi nchonani mwanjirena sindikusowekera munthu ena kuti andiphunzitse, komano anthu aja foti apasidwa mphatso ya uphunzitsi akuphunzitsa panopa, right? Ndikupereka chitsanzo cha panopa. So chichitika nchani? Chifukwa china tuno mzimu wa Mulungu ali mkati mwa ine, mzimu wa Mulungu ali mwa iwo, akamaphunzitsa mucha mzimu wa Mulungu amene ali mkati mwa ineyo ndothawa chizindikiro chinchoona, ndipo ndikupita kwa ndekha ndikachiphunzitsa zinthu ichi. Mwaona? So apapa akuthandiza nawo kuti no sitikufunika kuti no kufika poti no Mulungu sangandiyankhule ine ayi. Mulungu amatiyankhula ife. Ine ndikamapanga present, inuyo pamene mulipo mutha kuzindikira kudzera mwa mzimu umene uli mwa inu kuti ichi nchiona, ndipo pamenepo simubwereranso ina adani akuphunzitseni, right? Koma monga kudzoza kwa kuphunzitsani inu zinthu zonse. So kudzoza kumene kuli mwa inu olomutamva china yake chakhala cholakwika mzimu wanu mwasusana nacho simungachilandire. Mwaona? Kona tuno kudzoza kwake kuphunzitsani yani zinthu zonse. So mutaona presentation ya munthu ina aliyese, koma zina utanena ichi nchaboza, ichi nchiona, ichi nchaboza, right? Ndipo kulikona sikulike yani sikulikaboza. So ngati simufuna muziside masiku osiriza, mufuna mukhale ndi kudzoza kapena mufuna mukhale mzimu wa ndani wa Mulungu, ndipo mzimu wa Mulungu uzakuphunzitsani inu mukhale mwa ndani mwa Iye. Mwaona nkhanichi? So inuyo simungaphunzitsidwe ndi wina aliyese, right? So tikaona tawerengeni mavesi atatuwa, Chimbuso 12 verse 17, 19 verse 10, 22 verse 9. Brother Trust. Yeah, Chivumbulutso 12 verse 17. Ndipo Trust. chinjoka mkazi nichinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yace amene asunga Mulungu nakhala nawo. Okay, pamenepo bwana. Pamenepo bwinobwino tipitirizana. Okay, ndingwambiraso. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi nichinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yace amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Ndipo ndinagwa pa mapazi ace kumulambira Iye, ndipo ananena ndi ine, tapenya usatero,
ine ndine kapolo mnzako ndi mnzawo wa abale ako akukhala nawo umboni wa Yesu. Lambira Mulungu pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wa chinenero. Ndipo ananena kwa ine, tapenya usachite, usaope, ndine kapolo mnzako ndi mnzako wa abale ako aneneri. Ndi wa iwo akusunga mawu a buku ili. Lambira Mulungu. Yeah, okay. So tikaona mavesi osewa akutiphunzitsa ife liyani, akutiphunzitsa ife onena kuti tikamaona ife umapita nthawi ati chinjokacho chita nkhuno ndiwo amene akhala nawo umboni wa ndani wa Yesu Khristu. Tikamaona mbewu otsala mbewu yake, mbewu muchimuso 12:17 ndi Yesu, right? So osala mbewu yake panjena Yesu Khristu ngakhala kumwamba pa china chake chaye chimene chatsala payani pa dziko lapansi, mzimu wake uli mkati mwa ife, right? Tikamazoona pa chimuso 19:10 pamene akutiuza ife nati umboni wa Yesu ndiwo mzimu wachani wachinenero, right? Ndakumuuza nati ndife ine ndine akapolo anzako ndi abale ako. So ngera akumuuza ine ndine akapolo anzako ndi abale ako akukhala na umboni wa Yesu, right? Mwaona menepe ndi chimuso 22:9 pamene akumasula nati ndine kapolo nzako ndi anzako nzawo wachani wa abale ako aneneri. Mwaona nkhanicha. So tikamakamba za mzimu wachinenero, right? Tikutana pali otsala mbewu yake, yes, right? Amene wawa otsala mbewu yake ngero ja kumasula hano atiyende kapolo nzako ndi ndani ndi nzawo wa abale ako andani aneneri. So nzako wa abale ako andani aneneri, right? So apapa pa chimuso 19:10 amati ndipo ananena nani, tapenya usatero ndine kapolo nzako ndi wa abale ako. Abale ako ndi ati aneneri. Mwanjena aneneri ndi amene akukhala ndi mzimu wachani wachineneri. So tikuona kumapita nthawi, the final movement Mulungu akuipasanso mphatso ya uneneri. Osati munthu mmodzi yeye koma angapo. Chifukwa yani? Chifukwa inena kuti pa dziko lapansi pano akhristu eni ali m'mipingo yosiyanasiyana, right? Just as Paulo anamva uthenga kuti musapite ku Yerusalemu, anapitabe kuti ku Yerusalemu, right? Just as ophunzira aja anazoyitana makosana mupite kwa mitundu, mupite ku Samariya etc. sanapiteko, right? Kumapita nthawi Mulungu akufuna anthu ake angakhale ali m'mipingo yosiyanasiyana, angakhale ndi ziphunzitso zosiyanasiyana, anthu ake akagwire ntchito imodzi. So anthuwa agwira bwanji ntchito imodzi? Mulungu akuzasanulira anthu ake osala mbewu yake, anthu amene ali ndi mzimu wake mkati mwake, ngakhale ali mipingo yosiyanasiyana, ngakhale abalalika, anthu ake wa Mulungu azasanulira mzimu wachinenero. Chilenjeke ncho chiliyani Mulungu chokuti ngati ophunzira anamva mawu a Mulungu koma sanachite, akawachite chifukwa Mulungu wavumbulutsira mzimu wachinenero ukabwezeresera anthuwa pa mawu ake a Mulungu. So final movement ya anthu a Mulungu igwira msewu mwachangu chifukwa cha mzimu wachinenero, mzimu umene Mulungu atasanulire pa anthu ake. So tipeza kuti pali mapete, pali anthu amboni, pali anthu asepi, pali anthu ampingo wanji, chani, right? Mulungu asanulira anthuso mzimu wake kuti anthu akabwere line imodzi. Angakhale pa asilamu, tikamaona asilamu anthu amadana ndi za Yesu ndi china iliyonse. Tikamaona Paulo anali munthu amakhulupirira a Chiyuda koma amadana ndi za Yesu, right? Mulungu anamuonesa masomphenya Paulo. Atamuonesa masomphenya Paulo, kenangono tikawerenga Galatiya chapter 1, ati Paulo anaphunzira zonse zake kuzera mwavumbuluso. Mukawerenga Galatiya 1, Paulo sanaphunzire ndi munthu. Paulo anaphunzira kuzera mwavumbuluso. Mwaganizira asilamu aja anamatirira apa phata sangasuntheko. Mulungu achita chapadera kwa iwonso. So mzimu wachinenero usanulira pa anthu ake mapita nthawi, anthu amene mawu a Mulungu aamva inde akuthawa kuti okay chonadi ndichi kumano sauchisana mwana Mulungu apanga zotheka kuti anthu ake agwire ntchito imodzi yolalika uthenga wa ufumu kumapita ake chifukwa wasanulira mzimu wachinenero. Mzimu wachinenero ugwira ntchito imodzi, wabwezeresa anthu onse pachani pachonadi. Zonadi zina anazimva koma zinalowa kukutuluka uko. So monga ngati mzimu wachinenero unagwira ntchito mu nthawi ya ma apostles,
kwavumbisa ina Petro tonono uthenga pite kwa amitundu kumvumbusisanso ufumu wa Mulungu Paulo pa Galatiya 1 zonse zimene Paulo ankalalika zinali zovumbusidwa straight masomphenya ndi Yesu Khristu mongati zimwe zinagwira ntchito motero mu nthawi ya ma apostles kumuchenjezanso Paulo kuti asapite ku Yerusalemu kumapita nthawi pamene nkhondo yomalizira kumene machite pa dziko lapansi yolimbana ndi ufumu wa Mulungu anthu ake a Mulungu nawonso Mulungu asakala mzimu wake so kukhala aneneri ochuluka a Mulungu osati a fake iyayi chifukwa kukhadi mzimu ine wacho linenero munthu kuti apangise anthu abwererenso kuchani ku Bible, right? So ichi ndi chokoma chimene ndikuchiyembekezera kuti Mulungu ayenera achite pakati pa anthu ake and movement imene tikuitcha Chimusi chapter 10 verse 10 11 ndi 11 verse 10 tawerenga nayo pa mavesi athomaliza about trust. Ndipo ndinatenga kabuku mdzanja la ngelo ndipo ndinakadya ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawa ndipo ananena nane uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi mafumu ambiri ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50 zovala chiguduli. Tikaona papa tikuthaonana kuno movement ya anthu a Mulungu mapita nthawi ikuyambira ndi kabuku kang'onoka kapena kakuzuna ngati uchi koma kakwawa mchani mkamwa ndipo akuti chani ndipo ananena nane uyenera kunenereranso maona amenepa. So monga ngati tikaona nkhani yalo Yoweli ali pa Pentecost anthu onse amene ali mzimu wa Mulungu anthu onse amene amva mawu a Mulungu akuti chani akuti Mulungu anasanulira chani mzimu wake. Mulungu ananda chani pa Yoweli ndi pa chani pa machitidwe Mulungu akuti chani pa Yoweli ndi pa machitidwe 2 Mulungu akunena kuti adzasanulira mzimu wake pa anthu pa thupi lonse, right? Ndipo ana ake azanenerera, right? Ana ake azanenerera ndipo akutinso chani akuti akuluakulu azaona maloto ana azaona masomphenya etc, right? So tikuona chifukwa chino mzimu wa Mulungu uli pa anthu ake zimene akulankhula anthu ndi zimene Mulungu avumbulutsa koma kuchipangano chakale anthu amene amaona maloto ndi masomphenya amakhala aneneri koma kuchipangano chatsopano anthu amene ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu akutha kukhala ndi mtima wa Mulungu akutha kukhala ndi vumbulutso la Mulungu pa chifukwa chimenecho anthu akamalalika akutchedwa kuti uyenera kutani unenererenso. Moyo na nkhanicha nikuona kuti ndizalamulira mboni zanga ziwiri ndipo zanenerera masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50 zovala chiguduli. So kumapita nthawi tifunika tiyembekezere ndithu mphatso imene ya uneneri kuti ibwerenso kugwira ntchito yapaderadera especially kuyanjanisa anthu ake a Mulungu kuti akagwire ntchito imodzi kuti ntchito yake pa dziko lapansi pano ikamalizike. So nthawi zambiri imwe natha madandaula kuti komano anthu ena ukauza za uthenga wa Mulungu sakumva, right? Ali nganganga zimene anagwirazo. Yes, even Yesu Khristu anauza ophunzira ake makosana mukhe mboni zanga ku Yerusalemu ku Yudeya ndi ku Samaria ndi ku malekelero a dziko anthu aja anamva ngati no sanamve anapasa mphatso ya uneneri anapasa masomphenya. Petro anapasa masomphenya. Paulo kuti apite straight asipusine nali yese angupita straight akambe kulalika kwa amitundu, right? So tona nawo tono zimene Mulungu akufuna apange pakati pathu tauzidwa kuti movement ya umapita ikhala ya mbambande kwambiri chifukwa tikaona anthu ambiri magulu osiyanasiyana pa dziko lapansi la Khristu ambiri mwachitana kuti awazima kupanga zinezi akulalika zaboza ambiri komano ukaona mtima wawo chitana mtima wawo uli malo yenera ngakhale ali mubodza mtima wawo ndi Mulungu uli bwinobwino ndipo atha kulalikira za kubata somasono za bwinobwino komano mwina amakhulupirira zimene zodabwisa kwambiri zonena koma izi zili zaboza mwachifatano akumamatira ziphunzitso mwina za mpingo wawo kapena za gulu lawo sangathe kuona choonadi chonse. So Mulungu akuzagwiritsa ntchito mzimu wachinenero pa anthu ake kuti anthu ake azayende line imodzi monga ngati imene
Petro anasema masomphenya, Paulo anasema masomphenya, and kwa Efeso akutuza ife no mphaso ya uneneri ndiyo anthu onse akayende pachani pachionadi, akayime pachionadi cha Yesu Khristu. So movement imene ya mboni ziwiri ni movement yomweyo imene ikutchedwa kuti usalambe yake, ni movement yomweyo imene ikutchedwa 144,000. So ndipo zimene tinapanga mbuyomo, komano ndi movement imene tikuyembekezera kuti ino ibuka posachedwa pakati pa anthu. Tiseke maso kuti tipemphere. Ambuye, tifuna tikuzima pa daifa chisomo chanu chimene mwatipasa, tifuna tikukwezeni inu ndi kuyikani inu pamwamba mapadera ife timalola kuti nthawi ino tikakheni mawu ogawana, mawu amene atatisendere ife chifumu ndi mpando na chifumu. Tuthokoza kuti mwatilola ife kuti tikagawane mawu amenewa, ndipo kuti tikathe kuchita nawo. Mukhale nafe amene tikukagona, ndikulola kuti mawu amenewa akakhazikike pakatikati pa moyo wathu, akadaisenso amene ataone posachedwa pa ndi kuwasunthanso iwo chifumu ndi inu. Tipempha izi m'dzina la Yesu Khristu pemphera, amen. Amen. Amen.